E Loteria di Aruba a introduci un style adicional di cumpra loto online for di celular, tablet of computer. Hunga bo weganan favorito di loto online. Lotto, e Loteria di Aruba, cambiando bida. Subway, saludabel y fresco. Saborea un dushi sub, wrap, flatbread of un salada cu bo ingredientenan favorito. Pidi hacer un sopi. Make it a combo cu dos cookie of chips, refresco di binti ons, awa of upgrade pa juice. Y pa duna bo pan e toke extra, pidi e topping di avocado. E topping di avocado ta haci bo pan of salada mas miho ainda. Pasa awe mes na bo localidad di Subway preferi. Subway, make it what you want. Bo karchi ta kabando? Bo mester di mas data? Rekargá bo kuenta den My Digicel app. E ta fásil! Risibí mas kredito òf mas data pa subi internet unda ku bo ta den algun klik. Eskohé e opshon di Top Up for di e menú prinsipal di My Digicel app i paga mesora ku bo credit card. E ta fásil, simpel i sigur. Download My Digicel app awor. Keda trankil i top up unda ku bo ta i ki ora ku ta, ora ku abo kier. Digicel, huntu mas mihó. Bon dia, well mi nomber ta Ruben Florencio. Mi ta splika boso algo di e problema di lenga ku mi tabatin. Ku mi no por a saka mi lenga, ni mishi mi shelo di boka. Tabata hopi dificil, tabata mi lenga ta pega. Y varios hende na Aruba tin e problema ei. Y mi a bai un dokter y el a convence mi pa no hacié. Si mi kier hacié, el a convence mi ora mi no hacié. Y despues di basta aña, mi ruman a recomenda mi pa bin Dokter Bermudez y mi a decidi di bin kinan. Y Dokter Bermudez a recomenda mi pa hacié. E manera di laser anatomia ei eri m'a bisa si lo ta great. Antobra ayer la yama mi bisa mi ku mi por pasa awe i m'a pasa i nos a hasi e manera di laser ei sin hangua, sin anestesia, sin dolor i awor ke mi ta hopi bon pasobra mi por saka mi lenga manera bo a. I ami lo rekomendá kualke hende ku tin mes un problema ku mi ei, òf ku mi tabatin, ku nan por biki nan i papia ku Dòkter Bermudez ku e lo por hasié pa bo. E lo ta hopi great pasobra bo por saka bo lenga bèk. E lo ta hopi bon. E e, kabi bai vakansi ki? Hm, ki mi ta bai hasi promé? Ah, ya mi sa! Promé kos ta pasa buska un bòter di gas na Ecogas Express pa si nos disidí di bai kampa òf disidí di djis grill bani pool. Hambo, e aña aki sí ta bai ta e ultimate summer! Pero promé, laga mi pasa bishitá Ecogas su drive-thru service situá na Tanki Flip 109, buska mi tanki i buska poko karni pa mi grill mas lat. Ai, dushom! Asina fásil kos ta bai ku Ecogas. E e, kabi bai vakansi ki. Mmm, bo sa ki ta pa bon den calor aki? Ta un Frosty-chino di Wendy's. Nobo nobo, obtenibel full dia. Ba scucha. Mmm, awe ta lora Wendy's dal un coffee friu. Frosty-chino. Ai, cu crema di Frosty. Dushi, Frosty-chino. Saborea cu vanilla o chocolate. Frosty-chino. E ta disponibel na Wendy's henter dia. Frosty-chino. Pa riba pa bao al centro. Frosty-chino. Pa dentro. Frosty-chino. Bebe, bebe. Ah. Wendy's, different inside and out. Nos tin testosterona 21 ku awe nos ta presentá. E testosterona ta e hormona maskulino. E hòmber ta kumsa pèrdè su nivel di testosterona, e kantidat i porsentahe ku e ta produsí, asina ke yega 35 aña. Kiko esaki ta hasi? Bo ta tum'el si bo no ta train promé ku bo kome mainta i anochi, i si bo ta train promé ku bo training, kaminda e idea ta e ta aktivá bo propio testosterona biológiko. Anto e ta duna bo e forsa, e energia, e resistencia, e defensa, e mobilidad y hasta e densidad di weso. Si bo kibra cualkier parti di bo di bo curpa cu e weso, e ta yuda bo recupera bo weso mucho mas lihe pasobra esey ta e densidad di e weso y e reformacion di dje. Ecotec tin un bia mas! Baki completamente gratis! Si, pa bo! Pa bo y nan! Pa bo cu ta coba pul y coba pos, pa boso tur! Ecotec tin e baki completamente gratis! Shownan, si bo ta bay renoba, construi, of coba pos, of coba un pul, tur loke cu ta resto di bloki, resto di concrete, resto di santu, calichi, Pavers ku bo por yena un diesinku yar òf un binti yar kompleto, e baki ta kompletamente gratis! Dis yama Mister Bucket na 594 3757, Mister Bucket ta pasa kontrolá si tur kos ta oke i nos ta deliver e baki pa bo! Yama nos na 594 3757 i Mister Bucket ta ei mas serka di bo! Dikon kambia pa Nagico? Ora di kambia bo lo spar outomátikamente i risibí servisio di road service bintikuatro shete. I si un dia bo ta envolví den un aksident, asta si ta bo falta, bo no ta paga eigen risiko riba bo WA claim i bo no claim discount ta keda igual. Kambiando pa Nagico ta duna bo e gana di gosa mas! Komuniká ku nos via WhatsApp na 592 33 78 òf yama nos na 588 7000. Nagico Insurances, fast, fair and always there. The Florin Card Cashback di CMB. Mas ku un tarheta di pago, The Florin Card Cashback di CMB ta duna bo èkstra espasio finansiero i ta rekompensá bo pa bo estilo di bida lokal. Disfrutá di mas espasio finansiero na bo moneda lokal ku The Florin Card Cashback di CMB. A to Z Roof and Home Restorations ta kla pa yuda bo ku drechamentu di dak. Nos kompania ta eksperto den traha dak, drecha dak, kita dak i pone dak. Nos ta traha ku tur tipo di dak. Dak di kas òf negoshi tin problema? Yama nos awe mes na 741 4810 i mesora ekspertonan di A to Z Roof and Home Restorations ta yega. No laga lekmentu di awasero via dak kousa daño den bo propiedat. Nos tin tambe seal speshal pa alargá e bida di bo dak di kas òf negoshi. Yama nos awe na A to Z Roof and Home Restorations, 741 4810. Doritos ku Taco Bell a team up por laga Union ta hasi nos grandi i e ta satisfasé nos taste buds di mas. Eksperensiá e dimenshon nobo di sabor. Doritos huntu ku Taco Bell ta presentá Doritos Cheesy Nacho, un tortilla yená ku shredded chicken òf beef, sour cream, nacho cheese i Doritos. Ayayay! Check bo combo òf bo box awe mes i Eksperensiá e union perfekto, optenibel pa tempu limitá na Taco Bell Sasaki, Santa Cruz i Oranjestad. Taco Bell, live mas. Fia placa pa loke bo kier. Island Finance. Bo por conta cu nos. Bo por conta cu nos. Vakantie cu famia, drecha auto, ocasion special. Kico cu bo kier bo ta haye personalisa. Fia placa pa loke bo kier. Island Finance. Bo por conta cu nos. Bo por conta cu nos. They have Takis Pringles? I don't believe you. I don't believe you. I believe you. Lora, Wendy's, Babo, Takis, Fuego, Crunch. Tempo limitá. Nobo, nobo, sa ban dale pa lunch. Lora, Wendy's, dale un Takis, Fuego, Crunch. Taki, Takis. Hopi crunch, bon fuego. Dale cu su creamy avocado, cu su chili mais. Yo te gusta. Takis, Wendy's ta duna bo nobo, nobo. Takis, Takis, Fuego, Crunch. Tempo limitá, busca di bo. Wendy's, different inside and out. Trempan, trempan, Tur noticia den bo plan tin man. Trempan, trempan, oh yeah, yeah, yeah. Oran digital mas grandi di Aruba cu lo cubri tur noticia. Mas pagina local y deporte tambe internacional. Moderno te di mas, p'e lectornan cu ta pidi mas, mas. Pa bo keda informa y pa bo keda educa. Yena cu informacion cu ta contribui na bo formacion. Trempan, trempan, Tur noticia den bo plan tin man. Registra riba trempan dot com y ricibi e corant via email. Biahero, mi por haya bo atencion? Setar tin pakete nobo di data roaming cuminsando na 39 florin. Cu esaki bo por email, WhatsApp of usa social media den exterior. Download e Setar app pa activa bo pakete di data roaming. Sigura bo seatbelt y disfruta di bo vakantie sin stress cu mas data pa un bon prijs. Laga Ultimate Landscaping den Nijhoffstraat 12 pone kolor na bo hardin, negoshi, ofisina i bo hogar. Bo matanan ku flor ta loke ta harmonisá bo pas i trankilidat. Klaro ku tabe tin gordura pa bo mata i su vitamina korespondiente. Duna bo mes e trankilidat ei ku tantu bo ke sinti. Pasa ku tur konfiansa den Nijhoffstraat 12, San Nicolas i laga nos ekspertonan manehá bo i guiá bo den mihó forma. Ultimate Landscaping NV tin mucho mas di loke bo mes ta pensa i kere. Aruba felis merdia un bon bini den bo noticiero di Enfoke p'e dia di awe. Un bon apetit si bo ta bay come, bon probecho si bo a come caba. Nos kier acorda bo mesora ariba nos restaurantnan. Nos cuminsa mesora cu Red Fish cu ta keda ariba Sasaki, un bon pisca, un calco crioyo, cabaron, tur esey nos ta prepara pa bo pa asina bo saboria. Bo por haya bo pisca hente, pisca na mochi, pisca na filet. Abo ta disidí kon bo ta kome bo piská aya na Red Fish ku ta keda na Orange Plaza, number di telefon 280 6666. Tambe Aroneis Food Express ta keda den Li Feng Supermarket. Einan bo ta haya bo kuminda ya bo dilanti prepará, nan ta saki kuminda pa bo pa bo bai kuné anto na un bon preis. Bo ta haya kòtsmòl, pòrchòp, galiña, piská, aros, batata fresku asá, tur esei na Aroneis Food Express. Wendy's tin su salada, ya. Wendy's tin su salada, su baked potato, su galiña hasá, su sandwichnan sabroso. Combo, bo ta hay'é na Wendy's. Wendy's tin drive-thru i restaurant. Bo por come paden i bo por pasa bo drive-thru na un di e Wendy'snan. The Grand Fish Seafood Restaurant ta keda na Coral Plaza. Nan ta warda bo tambe 280 diesinco diesinco. Nan tin special tur dia. Pasa saboria bo cuminda. Anto yama nan 280 diesinco diesinco. Pasa bin come. Sea e kuminda di special of tambe bo por saboreá un di e kumindanan ku ta riba menu aya na The Grand Fish Seafood Restaurant, dushi lugar di kome piská. Tambe Kowloon Restaurant ta e restaurant chines mas popular na Aruba. Akinan bo ta haya bo nasi goreng special, bo binti 30, un mix di karni, Ku den un sous di garlic pika, 203 ku ta pechi galiña den mesun sous tambe pika sabroso. Tambe bo ta haya na Kowloon Restaurant e e nasi goreng special, bo fried rice, bo wonton soup. Tur esei pasa buska di bo sabroso, yama nan 582 49 50 i nan ta prepara bo kuminda pa bo bai kuné. Eden Garden Coffee House ta keda na Piedra Plat. For di shete ora i mei, bin saboreá bo kòfi, un te, tambe bo desayuno. Mèrdia, e momentonan aki nan tin lunch, ya, kuminda kayente, i tambe durante henter dia bo por pasa saboreá un kòfi, un te, komo un pita bolo, topa ku hendenan, hiba un kombersashon, tene un reunion den un sekshon privá ku nan tin tambe. Tur esei ta posibel na Eden Garden Coffee House na Piedra Plat. Subway, Come dushi, come saludabel, eat fresh, eat healthy. Bo salada, bo wrap y tambe bo sop ta warda riba bo aya na un di e Subwaynan cu tin rond di nos isla. Café Marilí ta pa bo cuminda crioyo net pa nort di Retonde di Ponton, 583 1889 pa bo come un stobá Rubiano, ya bo sa. Marina Pirata ta habrí djamars nan ta será i bo bin saboreá tambe riba pir despues di seis or djatardi un dushi kuminda. Bin dinner na Marina Pirata, un bon piská sabroso ku ta warda riba bo. Aruba su loteria ta keda parti plaka pa e pueblo. Nan ta parti plaka tur dia, bo mes sa hopi plaka mes, esei ta ku Aruba su loteria. Cuanto rato kesey? Y tambe corda riba bo catochi, corda ariba bo loto di dia, corda ariba bo mini mega plus, corda riba bo loto cinco, tur esey bo ta haya cu Aruba su loteria. Cumpra bo loteria, contribui na deporte local. Marichi Printing ta print Shirt, ya, sinku ocho seis ocho nuebe ocho nuebe, nan tin tur size y tur color di shirt. Nan ta habita cu sin cor, nan por borda tambe riba bo shirt. Esey ta na Marichi Printing cu ta keda na Gasparito. Hardcore Fitness Center ta caminda bo por haci ehercicio, tene bo curpa den condicion. Habri for di sinku or di marduga te cu dies or di anochi, djasabra di seis or di mainta pa sinku or djatardi, djadomingo di dies or di mainta pa dos or. Ya, bira miembro di Hardcore, anto bo ta haya tur e mashinnan pa bo train lomba, pecho, schouder, train chanchan, saka bo triceps, biceps, tur esei nan tin pa bo aya na Hardcore Fitness Center. Kushina di Tugu ta keda na Bubali. Ya, nan tin kuminda tur dia, nan tin special tur dia. Nan por hasi catering pa bo tambe. Ma ainda bo ta heba bo desayuno, un pastechi sabroso. Tur esei na kushina di Tuku. Yama nan pa nan kuminda ku nan tin pa bo awe. Bo special, 568 8566 ta e number di telefon. Sha Wilson Moore ta tende bo glas di auto y ta bende bo seat cover tambe pa cuida e interior di bo auto. Y ademas e tende di e glas di auto tambe ta algo importante pasobra e ta cuida interior di bo auto, nan no ta wak kico bo tin di balor den bo auto y e airco tambe ta fria miho. Mescos nan por tende glas di oficina y no solamente glas di oficina, nan ta tambe duna un descuento special na nos adultonan mayor, nos pensionadonan ta haya extra descuento na Sha Wilson Moore. Yama nan pa nan servicio, hopi bon comentario na 737 3939 ta e number di telefon. Bingo Aruba ta tur djadumingo cuator e ta bay on. Ofi Scudero ta canta e bolanan pa bo y abo ta yena bo carchi bingo y bo ta gana premio. Mas cu 30 mil florin tur djadumingo cu Bingo Aruba. Anto tambe mi kier a bisa abo Aruba cu nan ta rifando un auto pa fin di aña y abo por bira un ganador. Anto abo mester ta parti di e weki bingo tur djadumingo manera Miles di hende ta forma parti di dje tur djadumingo. Kas di Michepa e kas di nos grandinan, e kas di kuido, kaminda nos grandinan ta haña un ogar ku hendenan profeshonal diplomá pa kuida nan. Ya. I tambe nan ta entretené bo, bo ta haña dòkter pa wak bo un bes pa siman, Terapia ku mester, tur esei, gimnastik, aktividat diario, kuminda balansá, fruta, berdura, piská fresko, tur esei ta parti di e servisio di Kas di Michepa ku tin na number di telefon 732 3366 586 2041. Nos serbes nashonal ta Balashi Tapa Kòrá, nos serbes nashonal. Un bon serbes, un serbes gustá. Pa tur lokal, un serbes gustá pa tur turista, pasobra e ta e serbes nashonal. Serbes Balashi ta pa kòrá, di nos e ta. Pringles ta e potato chips ku tur hende ta gusta kome. Saboriá na momento di fiesta, na momento ku bo ta den outo, ora bo ta wak Un pelicula na cas unda cu ta bo mesa. Un momento special bo Pringles mester tey. E snack perfecto pa tur momento ta di Pringles, e potato chips. Bateria Duracell ta e bateria mas usa rond mundo. Unda cu bo yega, den supermercado, cualke negoshi, bo ta haya bateria Duracell. Anto bateria Duracell ta bo aparatonan manera bo remote control, bo radio portatil, etc. Etc. Giannis Nutrition Center ta kòrda bo riba nan suplementonan, nan vitaminanan, suplementonan pa kontrolá bo hormonanan. Bo vitamina pa bo kurpa ta fit. Tambe asta pa hende hòmber, suplementonan pa bo prostat. Tur esei bo ta haya na Giannis Nutrition Center na Hendrikstraat. Bai seka nos amigo Alex Cruz i e ta guia bo i splika bo kiko ta bon pa bo salud. Cesar ta keda na gloria. Sí, Cesar ta keda na gloria i mi kier a bisa bo ku nan ta habri awor aki pa bo bin lunch. Diesdos or di merdia nan ta habri, nan ta sera dies or di anochi. Pa bo bin lunch, atardi pasa kome, anochi bin saboria un sena romanticamente ku musika di piano, nechi, bo mes sa. Esei ta na Cesar ku ta habri awor aki for di diesdos or kaba pa bo bin lunch. Bo mes sa nan tin masha hopi kumida dushi mes, asta e e e keshi yená, e steak, e shrimps, tur esei nan tin pa bo. Najiko, skucha bon, mundial ta on, anto Najiko ta warda bo. Najiko ta warda ariba bo pasobra abo bo bin sigurá bo propiedat i bo i tur loke bo tin den bo propiedat. Esta bo kas, sigurá bo kas, sigurá Bo inboedel, loke bo tin den bo kas, anto si bo sere deal awo, bo tin chèns di gana den e mundial aki. Promé ku mundial, bo ta bai gana, bo tin chèns di gana un Smart TV di Samsung 65 inch nobo nobo. Ya bo sa, partisipá ta masha fásil mes, bo por WhatsApp nan tambe pa mas informashon, 592. 3378 of 588 7000 tambe bo por yama nan, nan mes por bin seka bo tambe. Kampeon Self Service ta habri for di mainta shete ora i mei. Nan tin pa bo bo piská fresku tur dia, piská kòrá, Ya, pisca cora, nan tin checheibi, diferente tipo di pisca. Diariamente tin pisca fresco ta drenta na Campeon. Anto p'esei mi ta bisa bo, pasa busca bo pisca fresco. Nan tin pa bo tambe bo pandushi, ya. Tur dia mainta pandushi fresco ta yega, drigidek. Nan tin pa bo bo siboyo pica tempera pa bo come cu bo pisca. Bo mesa, y tin bia bo tin banana, bo tin concomber chikito. Yama nan pa mas informacion na sinku ocho dos, kuarenta i un djesinku. Esey ta nan number di telefon na Campeon Self Service. Masha danki ruman, mientras tanto bira 12 or mas 26 minuut, ami lo ta scuchando mi mes, dus spera cu mi oyentenan ya osi. 12 or mas 26 minuut akinan den studio di Enfoke treciendo pa bo nos edicion di Enfoke pa awe ta djabierna. Awe ta ya caba dia shete di october, nos ta riba bispo di bispo, pasobra djadumingo amo ta sin aña, pero ya awe n'ta e caba. Pero nos riba bispo di bispo di su hacimento di aña. Pero en todo caso, awe djabièrnè nos ta habri nos informenan cu diferente noticianan cu nos tin pendiente pa bo, cu ta aconteciendo awe durante oranan di dia, entre otro casonan den corte. Nos tin entrevistanan relaciona cu casonan den corte, por ehempel, nos ta papia ki rato cu sindicato SEPA riba un caso cu nan a gana Kontra e kompania Arutram ku ta resortá bou di Arubus, e direktor Edwin Mohamed di Arubus a disidí ku si e trahadornan di Arutram no ta bisti uniform ku e no a duna nan pasobra e no ta ta kapas pa zòrg pa tin uniform na tempu pa su trahadornan, anto el a kita plaka for nan salario. Awel, awe nan a bai korte, òf a bai korte algun siman pasá i e siman ki hues a dikta un sentensia pisá na fabor di e trahadornan di Arutram, pero Een dikke onvoldoende pa meneer Mohamed. Anto meneer Mohamed, bo tin wak bo kaya bon paso ora ku bo haña nombrashonnan politiko manera abo haña i manera bo ripará ku gobièrnu ta tambaleando manera ke ta tambaleá awo, bo tin ku tene masha kuidou ku dikke onvoldoendes paso e dikke onvoldoendesnan ei ta bai den bo file na DRH ku aki rato e siguiente gobièrnu lo usa kontra bo. Bo tin ku zòrg bo kana kaarsrecht. Paso bo ta politiek benoemd y normalmente, meskos ta pasa na paisnan latinoamericano, pero anos no ta kedando mucho leu, ora bo haña politieke benoeming ta ku politiek bo ta bai tambe. Ke men e trahadornan no ta kontento, di otro banda bo tin ku duna honor al bèrdat, Arutram a gana un kaso, pero Arubus, Arutram Como trahadornan a gana un caso contra e director, pero na Arubus mi ta mira un otro sentencia cu e gerencia a gana contra e sindicato pa un un wilde staking cu nos ta bay conta bo aki rato tambe di dje. Awe tambe tuma lugar un santo sacrificio di misa caminda cu Trahadornan di kia, kuidadornan di preso, a bai resa huntu un ratu, yama Dios danki, pasobra esaki ta siman di kuidadó di preso. Nos lo tin kobertura awe for di misa di Oranjestad, kaminda ku ta tin un santu sakrifisio di misa pa rekordá e siman aki e ròl importante ku kada un kuidadó di preso ta hunga i nos a haña bishita for di Islanan Ruman, kuidadornan di preso di Islanan Ruman tambe ta na Aruba pa asina partisipá na e momento importante aki awe. Tambe nos tin ku informá bo, òf nos lo informá bo aki rato tambe riba un karta pisá ku a sali di CAFT, College Arubaanse Financieel Toezicht, un karta di no ménos ku diesun página, Djesun página firmá pa Professor Dòkter Raymond Gradus i e ta mandá aan de Minister van Financiën en Cultuur. Anto e ta pone ni su nòmber, imaginá bo. Anto djesun página, anto nos ta bai resumí kiko CFT a manda bisa gobièrnu, ta kos ku gobièrnu no ta kumpli kuné i ku i ku ta pendiente. Nos ta bai papia tambe riba awaseru pasobra bo mes sa, kinan na Aruba nos a prepará I i atrobe, ora di kritiká meteo, ami ta number un, pero ora bo tin ku duna meteo rason tambe, bo tin ku duna nan rason. Hopi hende ku ta meteorologonan riba Facebook, ku ta wak kiko ta pone na Miami, ki ta pone tur kaminda, tabata druk bezig ta pinta un scenario kaminda ku awa lo yobe laba Aruba i nos lo disparsé. Asina bo mester a sigui riba Facebook. Meteo no a bisa esei, Meteo tabata bisa ku nos no ta bai haña hopi awa, hopi preshon di Kòrsou, pasobra Kòrsou ta bisa nan ta bai haña shen, mínimo shen milimeter, Aruba bisa bintisinku pa trintisinku, nan a rabia ku Aruba, pero na final di dia, duna honor al bèrdat, Meteo ta tin rason. Pasobra nos no a haña awasero i pa nos ta business as usual te ainda. Nan ta bisa te djasabra awe ta djabièrnè ke men kisas ainda por tin pero di e pòtrètnan di satélite i radar ku nos ta mirando segun mi e tempu a klaria basta i no ta spera si nada otro no kambia un mal tempu manera ku e profetanan di desaster a pronostiká. Ke men p'e banda aki bon por rabia ku meteo pasobra no ta meteo bisa ta esunnan ku ta hunga meteo a bisa. I mi tin algun kolega mes den prensa ku ta manera purá pa algu bai malo ta bo pinta un kos hu Aruba awor si nos tin hañ'é manera ta manera pidi nos ta pidi pa nos haña mal tempu rumannan Aruba ku dos plak di awa kai nos ta medio hoga kaba ke no pidi maldat pa e pais aki pasobra ta kira aki nos ta keda biba ke men laga nos en bes di pidi pa malo Pidi pa Dios bendiciona nos, loke el haci tambe, pa nos no haña awacero y bendiciona tur e otro islan tambe, pa e mal tempo pasa riba lama bay y pa no ataca y no no laga ningun rastro atras, pasobra nos niun despues di e pandemia aki no tin forsa ni financiero, ni di hende, ni di ekipo pa por atende cu un otro calamidad manera ta esaki. En todo caso esey tambe a pasa nos di bon, danki Dios ke men p'esey. Nos tin conta bo tambe riba e E proyecto na Hooiberg ey. Pasobra tin un proyecto na Hooiberg gobierno a anuncia y mesora nan a plake riba mi amigo Edmond Croes cu e lo hañe. Aki rato nos tin conta bo di e proyecto aki di renobacion di e trapi di Hooiberg cu a bira un discusion tambe durante e ultimo oranan. Y nos tin tambe Minister Geoffrey Wever ku nos lo kombersá kuné òf nos lo haña informashon for di dje, tambe for di SCOA, nos a kombersá ku SCOA despues ku e e wèrksternan a gana nan kaso kontra SCOA i esaki ta bai bira un un situashon fastioso pasobra mientras ku di un banda mi ta wak sepa ta kontento pasobra nan a gana e wèrksternan mester keda kobra nan salario semi normal te ku 5% loke gobièrnu a kita di su empleadonan, esei hues a duna di akuerdo pa kita for di e wèrksternan, pero e e skoa ta bisa nan no tin sèn, dus nan no por paga. Anto e hues ta bisa wèl e ora bo tin ku drecha bo bo schoolgeld, ke men de facto tin bia ora bo bisa ku bo a gana lo ta leuk, pero e lo tin su reperkushon pa tur e mayornan ku tin nan yunan bishitando skolnan di skoa. Ke bo verwagt ku e oumento di schoolgeld ku e minister ku no sa nada di enseñansa a bisa ku no en ta konta en ta bin, segun mi nos ta den un problema ku skoa aki i mi ke sa skoa ta bai pasa e resibo aki dor pasobra si no e no por paga wèrkster i e no por paga su gastunan pasobra gobièrnu a kòrta den e supsidio tambe ku ta duna na e e e fundashon aki ku ta manehá skolnan Católico. Ke men, esaki tur ta parti di informacionnan cu nos ta bay comparti cu bo aki rato. Nos ke bisa bo si cu awe ta djabierne y awe ta dia tambe di loto. Ke men, mi ke pa bo ta pendiente pa e parti aki, pasobra segun mi e cos ta grandi awe. Awe ta bo chance pa gana 475 mil florin cu mini mega. Esei ta ku mini mega. Pero si bo tira dos florin mas riba dje, bo por gana un 175 mil florin èkstra, ku ta pone ku e jackpot ta bira un total di 650 mil florin ku mini mega plus. Kumpra bo ticket pa asina bo tambe por ta den wega. Esei bo ta kumpr'é ku bo numbernan preferí, numbernan ku bo ta skohe, bo numbernan vast òf bo ta bisa nan na bo un loto loko. Esei ta e mashin mes ta pone numbernan pa bo, anto bo ta mira unda bo suerte ta. Awe tambe ta loto di dia, bo tin chèns pa gana 67 mil florin ku solamente dos florin i ku un florin mas bo ta gana premio cash instantáneo ku e wega adishonal fasilito. Djasabra awor mañan bo tin chèns di gana e jackpot di 180 mil florin ku loto sinku teken ta kosta solamente kuater florin i bo ta kis bo kombinashon di sinku numbernan di sero un te ku 35 òf bo ta pidi tambe pa bo loto loko. I ta kòrda bo ku awor bo por gana ku Multi X riba Lucky Tree i Katochi. Pidi pa bo Multi X ku ta kosta outomátikamente mesun suma ku bo a hunga pa Lucky Tree i òf Katochi i asina bo tin chèns di multipliká bo premio te ku sinku biaha ora bo numbernan sali. Esei ta pa loke ta trata nos premionan di loto. Tambe nos ke probechá kòrda bo ku djadumingu awor, aha, djadumingu awor ta bo último chèns ke men probechá. Djadumingu awor ta e último. ultimo show di Monster Truck na Palo Marga. E show ku a pone grandi i chikitu disfrutá wikènt pasá. Extra funshon ta djadumingo nuebe di òktober. Buska bo ticket na Citgo Oranjestad, pòmp di gasolin na final di Kaya Grandi i tambe na e ticket ta pa solamente diesinko florin pa mucha i 35 florin pa adulto. Tur hende ku tin ticket di e tres shownan anterior i ku no a logra bai por drenta ku e ticketnan aki sin kosto adishonal djadumingo awo. Probechá i gosa di bo show djadumingo ku e ultimo show di Monster Truck. Pasobra tin mucha ku a haña na skol, anto nan no por a bai pasobra nan mayor no por a haña un karchi pa adulto. Awèl, e muchanan ei por bai ku e ticket ei ku nan no usa Laga nan mayor kumpra un karchi pa adulto pa djadumingu awo, anto nan ta bai ku e ticket i nan ta drenta gratis manera ku nan a haña nan ticket regalo. I awe djabièrna, awe djabièrna tin Comedy Take Over, awe nan ta on Comedy Take Over ku e mihó komediantenan di Aruba, di Kòrsou i di Boneiru. Un gran e gran komediantenan pues di e tres islanan ta huntu den Renaissance Convention Center pa pone Aruba hari. Ticketnan ta obtenibel na Citgo Boulevard y na Citgo S-ville y bo por hari ta cuminsa awenochi ocho or den Renaissance Convention Center. Ke men ke desea palabra di exito na e comediantenan local. Mi sa cu Tyson sigur ta un di nan. E tin un trabou pisa pa haci pasobra e ta bay topa poco djaka di Corsou di hopi aña. Mi amigo Pachi Damun ta un di nan. Pero ban mira awe kon nos ta bai pone kon e sangernan hoben den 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 e mundu di komedia ta bai pone e sangernan un tiki mas eksperensia traha duro pa asina nan por pone e publiko hari awe djabièrnè anochi. E kushina di Tuku, Kushina di Tuku pa awe djabièrnè shete di òktober nan tin sòpi di piská, nan tin kèri kèri ku pan batí, nan tin ribs stobá, Balchi di piská den sous krioyo. Bo por buska tambe i pidi bo grouper filet den sous krioyo. Nan tin steak a la plancha. Nan tin pecho di galiña a la plancha. Nan tin sweet and sour shrimp. Nan tin garlic shrimp. Nan tin pork chop. Nan tin chicken wings. Nan tin pia di galiña hasá i nan tin saté di galiña. Keme platonan aki tur ta bini ku aros, salada i banana hasá. Kòrda ku e aros ku e salada tur dia ta varia i e preisnan ta varia depende kon grandi e plato ta. Ta kuminsá for di esun di mas chikitu di diestres sinkuenta, diesocho florin mediano i bintikuater florin pa esun grandi. Nan ta situá na Bubali shen nuebe A, nèt banda di Cheng Supermarket. Si bo ke yama promé pa ora bo yega e kominda ta kla, bo por yama hasi bo pedido na sinku seis ocho, 8566. Mi ta ripití e number pa bo, 568 85 66. Esei ta e number di Kushina di Tuku. I nan na Bubali ke men prepará bo. Tin diesdos or mas 38 minüt. E manera mi a bisa bo, laga nos kuminsá promé ku Kia. Esnan di Kia ta selebrá e siman aki kompleto, e siman di Cuidadornan di preso. Y awe ta tin un ceremonia special den misa di Playa, misa di Oranjestad, caminda Minister di Husticia, señor Rocco Chong tabata presente, demas miembronan di Parlamento, pero tambe diferente director, hefenan di departamento, especialmente den e cadena hudicial tabata presente awe pa e sesion special aki. I mi tin ku menshoná ku e direktor di kia, señor Gino Winklaar, tabatin un un diskurso durante su e mainta aki den misa ku hala hopi atenshon. Un kaminda el a bisa, The truth doesn't cost you anything but a lie could cost you everything. The truth doesn't cost you anything but a lie could cost you everything. Ke men e e tambe el a bisa un otro kaminda den su diskurso, ta bisa, Wrong is wrong even when everyone is doing it and right is right even when no one is doing it. E diskurso aki tabata asina pasobra el a papia i nan a dediká hopi atenshon na sti e e mensahe e aña aki ta stima bo trabou i hasié ku dignidat. Pero a papia hopi riba e parti di integridat den prizon, den kia. Manera bo sa ora bo ta un kuidadó di preso e tentashon ta grandi pa ser preso den no tin nada otro di hasi di ta kreativo henter dia pa mira. Kon nan por konvensé bo, bo bin den nan banda, bo por yuda nan, pasa un selular, pasa un kiko, hasi un fabor, bisa un, manda bisa un kop pa mi, bai tuma un sèn pa mi, etsetera. Anto komo kuidadó di preso ta tur dia bo tin ku bai ku bo lomba bon règt, no doblá, pa pa bo no korumpí bo mes i pa bo no laga bo famia mañan sin pan riba mesa. Tabata un di mensahenan ku Gino Winklar, eks alto inspektor di polis, awendia pa algun aña kaba direktor di kia, a trese padilanti den su diskurso awe den misa. Awe nos ta selebrando Enkele Bewaardersweek. Mañan, tur e di dos djasabra di tur òktober ta a wòrdu dekretá na aña 92 komo e dia di trahadó di prizon. Anto e dia di trahadó di prizon a krese pa un long weekend i e long weekend ta bira un siman. Dus nos ta den e siman, anto mañan eigenlijk ta e dia mes di trahadó di prizon, pero ya nos a hasié kaba un siman ku ta bira e tweede week di òktober. Na aña 92 e e minister di Antillas e tempu ei a dekretá e di dos siman di òktober manera a bisa wor ei komo e dia di trahadó di prizon, anto Aruba tambe a adopt'é. Anto el a kuminsá ku aktividatnan entre Antillas i Aruba, anto esaki a krese despues ku Surinam i despues ku e Status Apartes tur e paisnan, tambe Sint Maarten, Jori Boneiru, bes a kuminsá join tambe. Dus eigenlijk e semper e koke a eksistí fe aña 92 bin ariba, esaki ta di 30 aña ku nos a selebr'é. Anto e ta algu ku tur e trahadónan di prizon ta kompartí ku otro, pasobra ya, mi ta kere Na Aruba niun otro dienst por compara cu otro manera cuidador di preso, dus e ta trece e sentido comun entre e paisnan pa cu e trabou di traha den prison. E speech a toca hopi e tema di integridad, no? Dus nos ta papia hopi, nos ta den temponan, mi ta bisa temponan di post pandemia y nos ta wak cu tin conflictonan internacional, tensionnan entre paisnan grandi cu ta pone extra presion riba e situacion financiero cu nos ta den. Den eigenlijk recuperacion, pero e presion internacional ta pone extra druk. Anto yo mi ta haci mes toch, mi ta preocupa mi mes como director di prison y mi ta kere kalke otro hoofd van dienst di kalke departamento di justicia ta preocupa con e e sla impacto economico lo bay afecta e integridad di nos laborantenan. Pasobra e trabou di prison, e trabou di polis, e trabou di inmigracion, e trabou di guarda nos cosa, tur e trabounan Ta trabounan ku ta eksigí hopi integridat. Anto ora e budget di kada un no ta yega fin luna, e tentashon pa no kumpli ku e integridat ta bira un issue. P'esei m'a pone èkstra nadruk, i no ta mi so, pastor a pone nadruk i minister tambe a pone nadruk, m'a pone nadruk riba e integridat. E esensia di e speech ku m'a duna tabata The truth doesn't cost you anything, but a lie could cost you everything. Dus e mentiranan por kosta bo tur kos. I si bo dis kuminsá di bisa bèrdat, bo no tin nodi di hasi mas mentira pa kubri bo otro mentiranan. Dus, gewoon papia bèrdat fe e promé instante i bo no ta den problema. I tambe mi a pone énfasis riba e parti di wrong is wrong even when everyone is doing it and right is right even when no one is doing it. E preshon awendia ta ku ora bo hasi lo korekto bo ta haña hopi kontratempu. Anto e esunnan ku ta hasi maldat, ku ta e mayoria helaas awendia, no ta haya kontratempu. Anto p'esei mi ta pone bisa ku e trabou den e dienstnan hudisial ta èkstra pisá pasobra ta kosta hopi energia, ta kosta hopi isolashon tin biaha di parti bo mesun koleganan i di parti di komunidat dor di hasi lo korekto. Esei ta Gino Winklar, director di Correctie Instituut Aruba, kia. Director di kia, trece padilanti pues e parti aki di integridad bou di trahadornan, bou di tur esnan cu ta traha den un centro penitenciario. Hopi importante, tur ta primiti esei ora nan huramenta, Pero tin biaha na caminda e e promesa y e huramento ta bay perdi. No solamente cu cu e preso, e ta bay den mas entidadnan hudicial, tin biaha bo ta wak hende ki dilanti hues, bo ta keda wanan, bo ta bisa ey, ta hende ke hisa dos dia den laira huramenta, con a bay ki huramento? Ya, problema, problema na cas, debe, kico, circunstancianan, pero Ta tuma un trahadó den e e ámbito hudisial, nan ta yama e executieve diensten, pa tur dia lanta, bisti bo faha, mara e duru, wanta bo bo lomba règt, pa asina bo no faya den e proseso aki. Pasobra ta un proseso di dia pa dia. Nos a kombersá tambe ku. Señora Kim Maduro. Kim Maduro ta un cuidador di preso, pero e ta presidente di e comision di trahadornan di prison. Nan ta organisa eventonan constantemente pa e trahadornan, pa asina mantene e union, mantene e trahadornan hunto. Y Kim Maduro ta conta nos kico di pasa e siman aki, cu ta e siman di cuidador di preso. Tin na Aruba di bishita actualmente Boneiro, Corsou, Sint Maarten, Surinam, unda cu nos ta celebrando 30 aniversario di existencia di Comision di Trahador di Prisonnan. Anto nos ta intercambia semper un siman cu ta bira e di dos djasabra di luna di october. Nos ta haci full un siman di weganan deportivo, cuminsando cu un opening, Siguiendo djamars pa tiramento, competencia di tiramento, anochi nos ta haci volleyball cu Mens Ergeniet. Djaranson el a bira un dia di rondleiding den Kia, atardi a bira kickball na Noord. Ayera tabata suppose di tuma lugar Fonstikel, pero pa motibo di awacero el a cancela. Awe nos tin misa y cu comemento, anochi nos tin un bus tour y djasabra nos tin e fiesta bailabel. Ku ta eigenlijk e dia ofisial i djadumingu nos ta termin'el ku un pool barbecue na Aruba Eagle Resort. Kia nos por wak den dos diferente aspekto. Bo por wak e parti positivo i bo por wak e parti negativo. E mensahe positivo mi bisa bo, stima bo trabou i hasiel ku dignidat i tambe ku amor. Pasobra si bo no tin esei pa e trabou ei bo no ta logra yega bo añanan di dins i kòrda semper Ku dignidat ta na promé lugá. Kòrda semper bo reglanan ku bo ta siña i tur loke ku bo ta siña durante bo opleiding. I esunnan ku kier bira un kuidadó di preso den futuro, pens'ele i make the best of it. E nan riba e foto, riba e video bo por mira tur esnan di Mara Soseshinan, esnan di Mara Chotse, etcetera. Tur e hefenan grandi ta presente awe den misa. Einan na Misi Playa pa sigui e asunto aki di cerca pa mira con ta bayendo. Bo tin cu bay volume no papi. E pero papiando di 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 e parti aki di misa y di husticia for di mainta nos ta scucha cu tin un un tendencia of un sentencia of un decision relaciona cu e parti aki mes di husticia. Nos ta mira un potret Ku ta sali un ratu despues riba retnan sosial di mi amigu Richard Kramers, ku ta e direktor di Warda Nos Kosta. Manera ta konosí ta tin un issue ku Richard Kramers ku diripiente Veiligheidsdienst ta bisa ku e no ta íntegro mas. Anto Aparentemente algo a sosode, paso si mi mira su post, no ta ami no, ta post di Kramers mes ku a pone awe mainta riba su pagina di su Facebook, e ta bisa, Awe ta un awe ta un otro bon dia, hustisia a prevalesé. Awor ami sa ku Richard Kramers ta ku vakansi na kas, paso VDA tin un issue cu ne, segun mi Fleur Tromp na Centrale Bank a traha un rapport sushi pa purba des hinke den un den un baina di mi sa cuanto aña pasa mand'e awo, despues ke tin añas caba sinta como hefe na Warnos Costa y mi no sa kiko a pasa, mi no sa si ta tin un caso, mi no sa si el a papia cu minister, pero husticia a prevalece. Y su portret ta lesando un, casi ta un uitspraak of ta un carta, ta mira cu un documento, pero si mi mira e logo, pasobra cu ora bon, ta hui recherche mi ta, no, mi mi, paga e radio pa mi papi, mi mira e logo di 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 e envelop cu tin poni su tras, e logo ey ta di Corte Comun, of Corte di Aruba, ke men. Mi tin ku mira esei, mi tin ku mira esei. Ma zoom e portret di e e logo di e envelop i ora mi zoom e, e envelop ei ta di korte. Esei ta e logo di korte. Awor mi no sa kiko mi amigo Kramer ta lesando, mi ta kere ku lo tin par di hende ku ta spantá, par di kolega den prensa mes ku a buska tur manera pa hork'é, nan mes ta spantá we, pasobra hustisia a prevalesé. Mi ta kere lo tin un abogado tambe ku A buska tur manera pa hinka Kramers den un descredito. Un abogado ke el a puru bai guera ku nos mes, pero el a pèrdè. Pero mi ta kere e tambe lo ta spantá. Paso Kramers a pone riba su Facebook, Hustisia a prevalesé. Nos lo sigui esaki di serka. Ta djabièrna shownan ke men. Ban wak kon wikènt ta bai. Pero husticia prevalece segun e director di Warda Nos Costa. Manera mi a bisa bo na kuminsamentu tin un problema na Arutram. Na Arutram e direktor nombrá polítikamente dor di gobièrnu aki na mando a disidí ku trahadornan ku no ta bisti unifòrm ku e no por a duna, e no ta kapas pa traha unifòrm, anto el a kita plaka for di nan salario komo manera un kastigu mi ta komprendé. I Den e kaso aki trahadornan huntu ku nan sindikato sepa a hiba Edwin Mohamed dilanti di hues i hues a bati su dedenan i bisa mm meneer aki ta Otmar aki ta mep aki ta nada ba faya un dikke onvoldoende bo sa ora ku nan strep nan tempi nos tempo asina aki juffrouw pasa un liña ku e pen kòrá ta tempo ya e juffrouw ta usa pen kòrá bold ke men e ta bin kasi manera un stift Boom! Nee! Mm-mm, meneer Mohamed. Je bent fout bezig. Dikke onvoldoende pa director di Arubus Edwin Mohamed. Awel, baha un streep di kòrá, ante hues a bisa bo bai duna e trahadornan di Arutram nan sèn bèk, anto dje ta basta. Bo ta dun'é bèk ku 15% di interes, uhum, anto tambe ku tur otro interes legal. Ami ke sa kiko Minister Ursel Arends di hasi awor. Paso Minister Arends a hereda un guy ku nan a nombra politikamente Otmar a pone segun mi tempi mep. Anto awoki bo tin pa bai deal kuné. Anto bo tin bai deal ku e sentensia. Anto ki ta pasa ku e direktor awor? Ku a faya na leinan laboral. Di unda sali ku bo ta kita plaka di trahadó? Mi ke men, ta ken a hinga koe den bo kabes, hermano? Bo mes tin un trabou polítiko, danki Dios bo a hañ'é, pasobra bo ta polítikamente ligá. Anto awor abo ta bin kita kita plaka di tata di famia? Hues a drei e bek, pero Magali, abo tin hopi aña den e mundu sindikal, hopi aña na kabes di sepa. Magali ta kiko esaki? Ta ki pasa e hendenan aki anto? Magali, papia ku nos. Mi ke men, abo tin ku papia ku nan. Magali ta hopi aña bo tin den asuntu aki. Ta di unda sali ku direktornan politikamente nombrá ta kita plaka di salario trahadornan di Arutram? Magali, abo tin ku konta mi. So abo sa mihó. Papia ku mi, Magali. Di banda di, mi tin ku bisa tambe di Arutram, pa loke ta trata Arutram. Na Arutram ta otsina ku aña pasá, i e tema aki tin hopi aña anda, tin 2019, 2021, kada biaha tin falta di inkumplimentu pa ku uniform. I pa loke ta 2019 i 2020 nos a yega na akuerdo na unu promé kompensashon i i den forma di kompensashon sea ta mediante plaka i ultimo asta mediante di e kompania ta sera pa un periodo di di tal manera ku e hendenan ta keda kas i i esaki lo ta pa kompensá pa e echo di no ta kumpli ku e uniform. E ta asina ku ma 2021 nos ta mira atrobe e e mesun direkshon, no tin kumplimentu, kada biaha ta bisa ku ta e kompania ku ta tin ku provee e uniform ta lats, ultimo ta un excuse pero ya si abo tin problema ku bo uniform ke ta kibrá si of no bin serka nos, nos ta kambi'é, dus pero ora bai no tin uniform disponibel. Te ku a yega un momento ku trahadornan a bai den protesta p'e falta di kumplimentu aki i e e protesta tabata konsistí di ku no ta bisti e uniform bieu ei kibrá òf maltratá òf manchá mes, pero lo bai traha sí pero ku pañanan regular. A basá ariba esaki tòg nos tin ku bisa e un poko tòg e akshon aki a duna resultado pasobra masha lihé mes òf despues di un par di dia a informá ku lo bai hasi entrega di uniform nobo pero den mes momento a bai over na kita plaka for di trahadornan aki pa e echo di a bai traha pero den un no den nan uniform. Esaki tabata e base di e e kaso n'e korte, di di kual dia kuater di oktober tambe tabatin resultado. Ku es ta indiká ku tin un akuerdo di trabou, den esei ta pará uniform i kuantu biaha i ki momento bo tin ku entreg'é. Si abo komo dunador di trabou no ta kumpli ku e akuerdo di trabou ku ta entre boso dos, trahadó i e dunador di trabou, ta yega un momento ku e trahadó tambe tin e derecho. pa schort op, lo mi bisa no cumpli cu su obligacionnan te ora cu abo si cumpli. Dus esaki tabata e base tambe cu hues ta ordena e compania di Arutramp ya cu ta cay ta un yu di Arubus pa debolbe, paga bek e trahadornan e placa cu a wordo kita. mas dje 5% di interes i mas un interes, e interes legal i nan, ku te dia di kumplimentu, esta desde e dia ku nos a reklamá te te ku e luna ku ta kumpli ku e pago akinan. Nos ta spera ku esaki ta un señal pa dunadornan di trabou komprondé ku un akuerdo di trabou ta pa kumpli, tur dos banda mester kumpli. E akuerdo di trabou òf un cao no ta solamente pa ora ku kier tuma medida riba trahadó, e ora ta kore habié, pero kòrda tambe riba lokual ku ta e parti ku un dunadó di trabou tambe tin ku kumpli. I na e mes momento e ta tene kuenta ku si tin un akuerdo di trabou pa loke ta trata unifòrm, e dunadó di trabou tin e obligashon pa kumpli tambe i entregá esaki na tempu. Esei pues a señora Magali Brito ke men nos ta pendiente nos a pidi un un skucha Ursel Arends minister Ursel Arends di otro banda pa nos pidié un entrevista pero parse su hendenan rond di dje ta mane purba protegé di binticuatro ora nan ta mane bo sa no minister un ke. Nan minister ta kiko? Anto nan a bai pusha nos competencia. Ami sa si mi siña mi competencia paso pa un hende cu ta bai haci un interview cu un minister anto e tin diesdos view, diesdos view, mi no sa si mi tin cu yama un competencia paso nos no ta deal den negoshi di diesdos view. Nos nos tin un tiki mas view cu diesdos view pero E mi ta kere ta e hendenan ku ta traha ku minister pasobra un rato despues nos a manda esaki pa minister mes bis'é oh nos tin ku komprondé ora ku no ke papia ku bintikuater ora pasobra laga nos sa pa nos sa kon nos ta para ku bo i nos sa kon nos ta para ku otro. El a bisa no e ta habrí anytime dus obviamente esaki ta su hendenan e ora a lo a disidí p'e Ku bintikuater ora un ta bon bini seka minister Ursel Arends pa skucha su banda di medaya. Paso Arubus no ta papia. Awor mi sa ki Arubus di papia paso e direktor a un dikke onvoldoende. Pero tin mas asuntu ku ta atendiendo i ta manera ko ku e ministerionan ku tin mas problema den gobièrnu awe ta esun di rais. Paso papiando ku señora Magali Brito un otro problema ta Post Aruba NV. Dus eigenlijk den gobierno ki tur e ministerionan di problema nan a regala raisnan y ta parse parse cu rais a tuma nan cu dos man pensando cu e por fix nan facil. Awel hermano ta problemanan cu a bin fe 86 bin ariba cu avp cu mep cu niun partido no a logra soluciona cu ta Arubus cu ta Post cu ta Selimar. Ta tres kompania sigur ku ta pèrdè plaka. Ainda falta e Aruba Free Zone NV ku tur hende ta ketu riba dje. Pero esei tambe ta pèrdiendo plaka pa añas. I no tiki plaka, hopi plaka ku asta nos tin ku hasi pregunta si e tin un derecho di eksistensia pa tin un NV asina. Pasobra mi ta tende nada di Free Zone NV otro ku sakamento di buladeifi ku potrèt henter dia, pero kiko ta pasando ku e kompania? E ta birando mas grandi, mas chikito, ta ganando plaka, ta perdiendo plaka, pero riba begroting di gobierno, Aruba Free Zone NV tur aña, liña miyones. Ke men, esaki ta un problema. I mi ta mira den e kart di CFT ku mi ta bai lesa pa bo ki rato, ku Hulanda ta bisa, Niki, e tres miyon ku boso tin poni pa Selimar, no dun'é. Laga Selimar mes bai kobra su hendenan. Ke men, Post ta mesun kos. Ke men, Magali, abo ta atendiendo ku post i abo ta representá trahadornan di post. Kiko ta e problema ku tin awor na post? Dikon diripiente post no tin sèn mas òf gobièrnu ta stòp e supsidio na Post Aruba NV òf por ta gobièrnu ta bisa post bira self sufficient, ke men bo mes por manehá bo mes, bo mes gana plaka pa paga, bo no mester gana plaka pero at least kubri bo gastunan, ku mi no ta kere ta un mal desishon, peor di kon habrí post ta pa kuminsá traha di tal forma ku e ta bai paga su gastunan. Paso nos konosé vários otro kompania di entrega i nan ta perdiendo plaka. Ke men kiko Post ta hasiendo robes, kisas Post mester hisa su preis, kisas Post tin ku traha mas largo, ta por ta posibel ku te mèrdia Post ya tur hende bai kas, ke men kisas Post tin ku traha te anochi. Kisas post tin ku kobra mas pasobra si abo tin un aangetekend brief pasobra bo a kita un trahadó for trabou, nan ta paga hopi sèn pa hasi e trabou pero post pas den dia so, siendo ku kompanianan privá ta bai te un ora di mardugá mes si mester. Paga bo tin ku paga. Ke men despues di pandemia post tambe mester habrí pa kambia e business model di tal forma ku nan por sobrebibí den un merkado kompetitivo ku Aruba ta den. No se por keda drei manera mester ta. Paso awendia no tin kompetensia mas. Kompetensia no ta eksistí muchu mas. I unda ku a kibra kompetensia, nos a mira progreso. Nos a mir'é ku Setar ku Digicel. Awendia Setar su servisio papia un, papia dos a bai hopi padilanti. Dikon? Paso e bo faya. E bo faya. Bo ta komprendé? Awor ki e ta bayendo den mundu di gas. Awe mainta mi ta bezig ku mi señora, ki ora nos yama Arugas? Bo tin ku yora nan pa nan bin trese gas pa bo. Bo tin ku yora nan. No, pero bo debe. Debe kon bo por debe gas? Bo tin ku paga gas adelantá. Nos tin e butishi grandi, nos no tin e chikitonan. Bo tin ku paga adelantá. Kon mi por debe bo? No, bo tin ku paga promé. No, mi ta bai chèk ki dia tin un chèns. Awel e fiesta kaba wi. Ta un yamada pa Ecogas, promé ku mi a sera telefon e truck di Ecogas ta para afó, pssst! Até, kla, servisio. Kiko mi ke bisa bo? Awendia servisio ta numero un. En bes di pone muchu trahadó pa hasi kiko ta, zòrg pa bo tin un customer service. E e kliente hamas por ta rabiá. Regla ku e kliente promé, despues nos ta mira paden. Anos a siña semper, Klant is koning. Pero tin par di kompania ku tin un idea monopolístiko den nan kabes ku ta kere ku nan ta keda monopolio pa semper. Awèl nò. Den gas tampoko no tin monopolio mas. Si bo ke gas, bo ta yama Ecogas. Klaro, e nan no nan no ta haña e preis di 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 subsidiá manera e dos butishinan ku bo paña na bo kas ei ta asina, gobièrnu ta subsidiá esei no tin, pero si ta hende ku ta usa hopi hopi gas ku bo tin e tanki grandi ku bo tin bo tin e dryer na kas ku ku whirlpool ku whatever bo tin ku bo ta usa mas gas òf bo bo tin mas sistema ku traha ku gas ku bo no ta usa djis e e e e butishi chikito òf esun normal ku bo tin e grandi e ora ta subsidiá. Ke mehor i bo por bo tin un opshon. Meskos ku komersio, vários hotèl a kambia pa Ecogas. Dikon? Paso ora bo yama mester customer service mesora, oke, na kaminda. Kon nos ta regl'é intern? Esei ta bosnan tin ku regl'é. Pero ku mester keda yama, manda mail, un ta kontestá, no, nos ta den break. Ki mishi bo ta den break pa un mail? E mail ta di ayer anochi, ke momento ocho ora bo subi, bo mester kontestá bo email. Pero e idea monopolístiko ku ta hende mester di bo, esei ta kaba ku tur e kompanianan aki. Anto esei tambe tin ku kaba. Klaro, nos ta defendé trahadornan, entre otro di pòst, nos ke pa gobièrnu trata nan nice. Pero mi ke bisa tur trahadó di pòst, di Selimar, di di Arubus, di tur e kompanianan aki ku ta monopolístiko, Ku ruman, e koi no ta bai pa semper, vooral post. Awendia bo tin Fast, bo tin Dern van Ommeren, bo tin bo tin diferente kompania ku ta hasi mesun tipo di servisio. Esei ke men ku bosnan mester ta on top, e mihónan, i no hasi algu pa laga e kompania mustra malo i e kompania no progresá. I gobièrnu mester ta habrí pa laga nos amigo JJ, e direktor di Aru di post, manehá lugá dreie bintikuater ora pa dia. E mester ta ku si mi hiba un karta awe mainta pa awe tardi e karta ta entregá. Pero un karta lokal ta dura muchu dia, e hende ta bai na bo kompetensia. O tin hende ta rabia, no, pero ta bosnan di ku make it happen. I esei ta for di minister bin abou te na e trahadó, e partidó di karta. Pero Magali, abo di den, kon boso ta bai regla e problema na pòst? Papia ku mi. E ta asina ku despues si manera ta ora bisa ku trahadónan aki a tene diferente akshonnan i último nan ta tin dos ya bayendo tres dia pa akshonnan henter dia. Nos por bisa ku nos a wòrdu aserká pa minister enkargá ku Aruba Post NV, señor minister Geoffrey Wever, na unda el a pidi nos pa òf e trahadornan, pasobra el a papia direktamente tambe ku e trahadornan. Na unda el a pidi nan pa si nan por para un rato ku tur akshonnan, el a duna di su banda ku e lo bai reuní ku partidonan i pa mas tardá, por sierto mas tardá awe djabièrnè shete di òktober e lo mester tin un solushon na mesa. Lastimamente nos a tin un enkuentro na unda ku el a reuní. ku nos, el a skucha tur dos banda. Despues di esei nos lo mester a reuní e siman aki pa wak ainda si por yega na un solushon òf nos ta haña un proposishon di nan banda. E reunion ei no a bai dor i te ku na e momento aki nan di e entrevista no tin ningun indikashon ku lo tin reunion awe ainda i ya nos mes tambe nos agenda ta basta yen tambe pa awe pero si mester bin resultá ku na A base di urgencia nos mester reuni y yega un solucion, nos ta dispuesto pa hacié. Pero ta un lastima pasobra cu atrobe ta mustra cu no tin seriedad riba esaki pasobra no tin un solucion, no tin ni sikiera un proposicion. E trahadornan a keda warda te cu ayera y nan ta wardando ainda awe un proposicion pa un solucion pa asina por tin pas laboral pa e trahadornan di e servicio postal na Aruba. Magali Brito, presidente sekretario general di SEPA, ta wardando un solushon ke men minister Geoffrey Wever el a bin poko di bèrdat bon move politiko, mi tin ku elogiá Geoffrey Wever p'esei. Ora tin un problema bo mester bai atendé e problema. No manda hende, bo mes bai. Anto mi tin apresio pa e politikonan tur ku ta bai na pia di e problema. Wèl Geoffrey Wever a subi su meu outo, e úniko minister ku no tin un dienstwagen. Hallo! E úniko minister ku no ta no tin outo lease di gobièrnu pa e stür. E ta stür su mesun outo ku el a bin kuné tempu ta abogado, esei i koi pa mi e ta spar dos 3000 florin pa luna, no ta nada. E mensahe ku Geoffrey Wever ta manda ta importante. Anto e mensahe ei ami ta apresiá. Pasobra tur tiki bo ta kita, mi konosé mas politikonan tambe den pasado, i mi tin problema menshoná nòmber, Mike Eman ta tin outo di gobièrnu, Mike Eman tampoko no ta ko, no tin selular, te awe tin selular, tin selular di gobièrnu. Ta sona masha tiki, kuantu selular ta sinku shen florin pa luna, mil florin, oke, pero e ta mustra bo ku mi no ta den pekonan ei. Anto e mensahe ei mayoria politiko no ta siguié. Ah no, mira minister mi ke mi outo. Tin ta buska outo di 150 mil florin. Pero esei no ta e mensahe ku bo ta manda pa pueblo ora abo. Abo magina bo Geoffrey Wever tin ku bai postkantoor kaminda ku trahadornan tin chèns di pèrdè nan trabou. Anto abo ta yega den un outo di 150 mil florin. Bo ta komprendé ku ta un kontraste. Wèl, el a bai reunion ku su outo desente ku ta meta paga, ta su mes un outo, el a kana yega, el a baha, el a bai atendé. Bèrdat ta, e no ta tin un solushon. Awor mi por tuma Geoffrey Wever na malu tampoko. Paso un problema di 60 aña bo sin por kere ku Geoffrey Wever ta bai resolve den un pida reunion. Pero el a bin, el a duna kara, el a bisa sepa nos ta bai yega na un solushon. Ta resultando ku e solushon ta mas difisil di loke tur hende ta kere. Pero mi gusta e konsepto di polder model si. Mi gusta e idea ku sinta na mesa ku sindikato, ku trahadó, ku DRH, ku finansia, ku tur hende, tur hende pone kabes huntu, anto ban mira unda nos por yega. Pasobra aki ta tur hende mester bin hinka awa den biña, trahadornan tambe. Pasobra no ta gobièrnu so. Pasobra pa e kompanianan aki sigui, nan mester bira self sufficient. Esei ke men, si nan gastu ta shen florin pa luna, nan entrada mester ta shen florin pa luna. Pasobra den aña binti 22, drentando binti 23, no ta eksistí mas ku gobièrnu mester supsidiá kompanianan pa nan por sigui manehá. No! E no ta asina. Sorry. Sorry. Pasobra si si bo no por manehá bo mes, anto bo ta laga otro kompania privá bai maneh'é. Ta masha normal. Si nos mes, pòst, no por entregá un karta, awèl laga e otro kompanianan ku si por, dikon ata nan ta bai bon? Ata nan ta kumpra outo, ata nan ta progresá, kumpra avion. Pasobra nan ta hasiendo algu diferente, tòg? Nan maneho, nan operations ta diferente. Awèl, en bes di bai rabia ku e kompania ni, kambia di bosnan pa mesun manera. Traha henter dia, traha duru, klaro, trahadornan mester wòrdu pagá, bon pagá, pero e servisio mester ta A-one. Pasobra semper, kere mi, semper mester tin un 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 kompania di entrega. Por ta antes bo mester a bai paga belasting, bo mester a bai buska chèk, bo mester a bai hiba chèk, ta tin bode. Anos mester tin bode. No tin mas. Dikon? Pasobra tur e koning a stòp. Pero tin otro konan ku bo no por hasi online. Semper tin kos ku bo tin ku manda. Por ehèmpel, mi ta komprendé ku e i e i e-post ta bayendo bon. Dikon? Pasobra tur hende, mi ta wak mi meu yu, pap, kumpra paña, pap, E ta bin via e-post of via varios otro kompania. Pero si magina bo si e-post manera nos ta propaganda, bo ta bestel bo ko, nan ta hib'é te bo kas. Un servisio adishonal. Pusha riba dje. Pusha riba dje riba loke ta gana plaka pa boso progresá. Ke men esei ta un di situashon i mi ta spera ku por bin un solushon pronto paso Post, Selimar i Arubus ta tres dolor di kabes i tur tres rais a tuma nan den e gobièrnu nobo aki pero tur tres ta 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 asuntunan ku mester bai tuma desishonnan na Kòrsou nan lo bisa fèrfelu. Pero mester tuma desishon riba nan si pasobra nos no por keda drei pasobra Hulanda a bisa nò a kaba i Anke nos por tin biaha rabia ku Hulanda, nan tin rason. Nan tin rason. Si Arubus no ta self sufficient mester his'é. Si si loke bo ta paga na bus no ta yega, bo tin ku oument'é ori. Pasobra asina mundu ta. Un por yuda. Asina ta. Gasolin ta subi, ta subi pa Arubus tambe. E ta subi pa pòst tambe. Ki ora gasolin subi, pòst tambe tin ku paga mas na fuel, tòg? Ke mehor e prijs tin ku subi no. Bo por kere bo ta paga sinkuenta sèn pa un postzegel anto mi ta pone un karta na playa bo ta bini na San Nicolas den mesun dia. Ke men mundo ta desaroyá i e negoshi tambe mester desaroyá. Pero e negoshi mester ta habrí pa desaroyá si. Anto Minister Geoffrey Wever ta bezig laga nos duna e benefisio di duda. Ta sinti ku sindikato ta un tiki ya un tiki anshá kaba mi ta komprondé pasobra Magali Brito tin 30 aña ta skucha mi un historia den post i e ta mi ta supone ke ta pensa awor ta basta pero duna honor al berdad bon por kulpa Geoffrey Wever pa loke e gobierno anterior no a hasi. Ban duna e hòmber aki un chèns wak si e por bula den i si e por logra e por logra bin ku un solushon. Geoffrey Wever ta un tax lawyer, un hòmber abogado, hurista i e ta un belastingadviseur. Mi loke mi ke bisa bo ta e sa su stof. E no ta un hende ku no sa kiko e ta hasiendo. Pero ban wak si e tin e boluntat i e lomba, wes i lomba polítiko pa e tuma desishonnan korekto pa bon di pais, pa bon di gobièrnu i pa bon di e trahadornan. Speed papia ku mi. Vanguard ta un kompania di atministratie. E ta yuda bo set up un negoshi, un eenmanszaak, un VBA, kualke tipo di kompania, vestigingsvergunning, atministratie, jaarrekening, bezwaar, problema ku belasting, payroll, inkomstenbelasting i nan tin un prijs spesial pa e 60 plussnan ku ta bai inskribí i prepará pa SVB pa asina nan kobra nan penshun. Esei ta Vanguard, ya. Yama nan 593 65 10 560 6196. The Meeting Room The Meeting Room ta un lugá kaminda abo por tene reunion. Nan ta karga mas o ménos diesocho hende, un lugá nèchi, bunita, bon hinká den otro, ya. Anto nan tin, nan por hür bo na ora, pa dia, pa siman. Bo por tene bo workshop, bo ta tene board meetings, bo ta tene konferensia di prensa ei den. Hendenan ku tene konferensia nan no sa unda nan por bai, awèl The Meeting Room ta den Dakota Shopping Paradise, einan e lugá ta situá, masha bunita mes, bo a mir'é. Bo por duna training, momentonan sosial i hopi mas. Asina ta, e ta inkluí airco, wifi, awa, elektrisidat, mashin di kòfi ku ocho sabor. Nan tin TV screen tambe pa bo hasi bo presentashon. Nan tin flipkart, free parking, nan tin baño, un kushina chikito, nan tin beamer. Shownan, wine cooler hasta depende e situacion di e encuentro cu ta bay tin. Nan tin nan tin desayuno, lunch, dinner segun bo pidi y nan ta carga diesocho persona. Ke men e ta un nice lugar. Bo por yama nan 560 6196 593 6510. Esey ta The Meeting Room. Tambe mi kier a corda bo un rato ariba Eco Gas pasobra si abo ta bay cushina bo gas a caba bote chikit a caba bay na tanki flip brother pasa na bentana paga y pasa patras nan ta mes ta coy bo boter pone un boter yen pa bo tambe mi kier a bisa bo cu nan tin e gas pa uso comercial. Bo por yama nan pa bo restaurant etc. Nan ta instala e tanki grandi y nan ta bin yen'é 592 7292 ta e number di telefon. Apex Cement, escoge pa calidad superior. Apex Cement ta un cement superior pa tur bo trabounan di construccion. E ta empaketá na rua mes, haciendo esaki e cement mas fresco. Cora bon, e cement mas fresco, mas fuerte, Apex Cement calidad garantisa y bo ta haye tambe na Do It Center. Airtec tin su airconan Daizuki, anto si bo yama nan na 592 25 40 583 99 kuater kuater, bisa nan bo mester un airco. Tantu BTU, nan ta bin tresé pa bo kaminda ku bo ta i bo ta paga e momentu ei, sea bo ta swipe o bo ta paga cash. Esei ta airconan Daizuki. Ha? Yama nan mesora. Airconan un bon prijs, bon airco. Antraco Plaza tin dieseis negoshi kla pa sirbi e pueblo di Aruba ku nan servisio. Bo por kome Domino's Pizza, bo por Drenta len di boutique ku bla paña. Bo bai Purely Green kome bo kumindanan saludabel. Tin un patio tambe ku bo por hasi un aktividat. Bo ta haña Ecu-Tree. Bo ta lugar di bebe kòfi. Ecu-Tree ta un lugar di bende muebles. Bo ta haña lugar di kòfi tambe. Ke men pasa un rato aya nan tra ku plasa anto disfrutá di e negoshinan ku nan tin pa e komunidat di Aruba. Parke lot amplio. Lugánan ku bo por shòp, etsetera, etsetera. Un seis sinku ta e number di forenses. Si bo ta envolví den un aksidente di tráfiko, yama un seis sinku. Nan ta dokumentá e aksidente i ora bo yega na e seguro di bo vehíkulo, tur informashon t'ei, e trachamentu ta bai mas rápido. Smart System Security, alarma i kámara di seguridat pa bo kas i bo negoshi ta di Smart System Security. Yama sinku ocho ocho kuater dos sinku nuebe òf tambe Nos tin pa bo, no lubida, e patruyanan riba kaya ku ta yega mesora na momento ku e alarma aktivá. A to Z, Roof and Home Restorations, Bo tin problema ku bo dak di kas, dak di negoshi? 741 48 dies, 741 48 dies, i nan ta bin drecha bo dak di kas i bo dak di negoshi. Tambe Atco Heavy Equipment, Bo mester lasta un container? Atco Heavy Equipment ta hasi e trabou ki pa bo. Tambe mi kier akorda bo ku no solamente esei, Pero tambe nan por rosa tereno, nan tin ekiponan pisá pa rosa tereno, basha edifisio abou, lanta tur material bai ku nele. Blossoms, Blossoms tambe ta ei pa bo. Blossoms tambe ta ei pa bo, habrí for di sinkor di atardi te ku dies or. Kuminsá prepará pa fin di aña. Bo Kerst diner a cuminsa reserva 586 3388 e regular menu ora bo mi come cu bo famia bo ta haya 25% di descuento y nan tin delivery tambe di cuminda si bo ta desea. Fast Ticketing Branch ta caminda cu abo por yega seca nan pa nan bende bo un ticket pa bo bay biaha unda cu bo kier for di e avion cu ta sali for di Aruba. Si bo ta bai Medellin ku Sarpa, ku Wingo, ku kualke aerolínea, bo ta kumpra einan. Bo ta bai Bogotá, no ta problema. Tur esei, Fast Ticket and Branch, si ta Hulanda bo ta bai, si ta Merka bo ta bai, ku tur aerolínea, Fast Ticket and Branch ta tin, tin, realmente tur ta na tin. Pero esei ta na Fast Ticket and Branch, asina ta, buska bo ticket. Tambe, mi kier a bisa bo ku Fast tin tambe un avion ku ta hiba bo Hiba bo karga i bo dokumentonan entre Aruba, Kòrsou ku Boneiru. Hasi bon uso di nan servisio. CarQuest ta bende bo loke ta bo tapijt pa outo, pito pa outo, wiper, kos pa service bo outo, azeta, oil filter, fuel filter, air filter i tambe si bo mester piesa pa bo outo anto na Aruba bo no ta haya, e ta posibel ku CarQuest. Nan nan mes ya ta order e piesa i ora e yega bo koe kore ta subi kaminda bek. Gloria ta keda riba Sasaki, ya. Na Gloria ta un lugá kaminda famianan ta pasa ratonan dushi. Anto bo sa kon? Wak un movie, laga e muchanan hunga den stay and play. Muchanan ta bira loko. Bo ta haya bo Starbucks, bo ta haya bo Lettuce Eat, bo ta haya Pizza Pizza, bo ta haya ice cream, bo ta haya PF Chang, Sizzle, Olive Garden. I ora bo ta wak bo movie, for dje den mes, Bo ta pidi koe kome i nan ta bin trese kuminda pa bo te na movies. Ke men bo ta sinta wak pelikula trankil, saboreá bo kuminda. Esei ta na Gloria, un lugá di aktividatnan kaminda famianan ta pasa ratonan hopi, hopi dushi. Asina ta, no lubidá. I kòrda bai Kampion buska bo piská kòrá, buska e piská fresku tur dia, e pan dushi, trigidèk i tambe bo siboyo pika. Nan ta warda ariba. Bo na Kampion Self Service. A bira un or mas diesocho minuut aki nan den studio di Enfoke. Hopi trahadó i post den e rato ku nos ta bai propaganda ku Speed ta komuniká ku nos i nan ta bisa ya, gobièrnu mes tin un lei di stampia, gobièrnu mes ta nèk post. Ke men Minister Geoffrey, si bo ke kuminsá drecha post, papia ku e trahadornan. Tin bia ta bon bo papia ku direktor, ku tur hende, pero tin bia mihó bo papia ku e gai ku konosé kaya. Laga e splika bo ki ta pasa afó riba kaya. I mi ta sigur ku Minister Geoffrey Wever por. E ta un gai ku por sinta na rant di asera kombersá ku e trahadornan. Pasobra ta djei la bin. Mi amigo, papia ku e trahadornan di post. Skucha kiko ta e dolornan. Nan ta sigur. Ku nan por brinda mes òf mihó servisio ku tur otro na Aruba i ku nan por kohe e kompania ki draai. Pero bo por paga un florin ku 30 sènt pa un stampia pa bo hiba un karta di playa pa San Nicolas den meun dia. Nan kompetensia ta kobra dos sinkuenta. Gobièrnu mes ta paga nan kompetensia dos sinkuenta pa hiba un karta di gobièrnu. Pero e no duna pòst. Pero e no ta duna pòst permiso pa kambia e lei di stampia bieu i tampoko. Ke men e ora bo ta nèk nan no minister, sa por ta un tabo, pero gobièrnu tin ku kambia e lei, duna mi amigo JJ direktor di pòst dun'é e mandato pa e por kambia tur lei ke tin ku kambia, kambia tur areglo ke tin ku kambia pa e lugá por kuminsá drai. Pero si boso ta keda drai ku leinan di kouchi boulo e resultado ta bai ta kouchi boulo. No ta eksistí drei un kompania den un ambiente moderno progresivo ku leinan antikuá i ku no ta progresivo. Dus un konseho na minister Geoffrey Wever pasobra si no Hulandes ta bisa dan blijven dweilen met de kraan open. A bira un or mas 20 minuut. Awe ta tuma lugar Nobena di Birgen Maria di Rosario y despues tin e fiesta nacional cu tur deboto. Pa motibo di tempo e encuentro no ta tuma lugar mas na Kapel di Alto Vista, pero a muda e evento aki pa misa di Oranjestad, misa di Playa. Awe nos a kombersá ku e pastor, señor Andres Makovic, Makovic, e ta vikario episkopal, representante di obispado di Willemstad na Aruba pa invitá tur deboto pa awe djabièrna nos bai resa na Mama Maria. Awe pa nos ta un dia masha partikular, spesial, pasobra Iglesia ta selebrá fiesta di Birgen Maria di Rosario, ku ta e Birgen Maria ku nos tin aki na Alto Vista. Den lenguahe popular aki nos ta yam'é simplemente Birgen di Alto Vista, nos patrona, pero ta Birgen di Rosario. Nos a selebrá aki nobena di preparashon pa e fiesta aki i ya nos ta prepará, akostumbrá ku tur aña nos ta selebrá aki no solamente novenario pero despues Un fiesta nashonal kaminda tur devotonan di Birgen Maria ta reuní pa un selebrashon spesial. I mi ke probechá e medio aki, mi ke pa nos kompartí un pa otro e notisia ku pa motibu di mal tempu ku nos tabatin, nos sa ku ayer nos tabatin basta awaseru ainda awenochi, inkluso awe mainta, i nos no por tuma riesgo pa awenochi, segun nos ta sigui prognóstiko, ya ta aklarando un poko, pero nos no ta tuma riesgo aki, i mi ke anunsiá presamente ku. Awe e fiesta principal lamentablemente nos no ta bay reuni aki na capilla di Alto Vista, sino invitacion pa uni tur, pa tur devotonan di Virgen Maria di Alto Vista pa nos reuni na misa di playa, pa nos pro catedral cu ta misa central aki na Aruba pa e banda pa nos haci celebracion. Si celebracion tabata planifica pa cinco or djatardi aki na Alto Vista, e ta cambia di ora, e ta bira nos ta invita boso pa seis or djatardi. Seis ora atardi nos ta bai kuminsá ku eksposishon di Santísimo Sakramento ku Rosario na nos Mama Maria, Rosario di Divino Misericordia, pasobra awe tambe ta promé djabierne di luna, anto despues pa shete or ta sigui ku selebrashon di Eukaristia. Nos ke pa nos ekspresá nos komunion, nos union na tur pastornan, tur parokianan pa nos ta presente ei banda asina ku fo'i tempran, ke meno fo'i seis or pa nos presentá na Pro Katedral. E di biaha mi ke probechá tambe pa hasi anunsio pa dia di mañana. Manera nos a anunsiá den nos parokianan i aki na Alto Vista ku dja sabra nos ke reuní ku e movishon internashonal mundial ku tin di Reso di Rosario di hende homber. E Reso di Rosario ta planifiká pa tuma lugá aki na Alto Vista i nos ta mantené lugá. Ke men mañana sí nos ta spera ku tempu dja ta klaria i nos por reuní aki na Alto Vista pa sinku or dja tardi. Den kaso ku tempu ta stroba pa motibu di awaseru etsetera, nos tin plan B, e ora ei kada un di nos segun nos sano huisio ta wak shelu i si nos no por reuní aki na Alto Vista, mesun orario sinku or dja tardi na misa di Noord, p'esei no ta dje leu di Alto Vista pa Noord, e ora ei nos ta invitá hende homber pa Alto Vista, plan B na misa di Noord. Ta Pastor Makovic pa loke ta trata e celebracion di misa, celebracion di e Birgen Mama Maria. Den otro informe, manera mi a bisa bo, e asunto di Hooiberg tambe bira un problema. El a bira un problema pasobra ayera a sali riba. Ta ser sa riba Facebook, riba WhatsApp, ma yema ni un mil biani. Nan ta bisa ya boso sa pakiko Top FM Santa Cruz ta karga Evelyn den teblachi. Ken por Ken por publiká e bestek pa pueblo mira kiko presis e proyekto di Hooiberg ta inkluí? 650 mil florin pa drecha solamente e stèpnan di ta igual na kasi 1100 florin pa kada stèp. Esei no ta hustifikabel òf kisas lo pone tegels luhoso di baño luks? Un pregunta i abou bo ta wak skibí The deal is done, Edmond Croes a haña e kontrakt magestroso aki, Sophia Construction ta back in business. Esei sali um, prome y un rato despues, of mi ta awe, um, ora ku um, Edmond a lanta for soño, el a pone um, un, un, un post ku ta bisa um, Sero di Hooiberg su renovacion ta bai via destaho publico na DOW. Tur, tur ku ta interesa por acudi pa participa. Fake Mike. Um, den un otro post tambe mi a ripará, paso esaki ta despues mi ta kere ku e ekspertonan di social media a konseh'é pa bo sa mihó bo um, sali bisa algu òf kambia bo retórika, paso promé el a bisa su promé post ta aklarashon. E fake account aki di Mike Emmanuel su muchanan lollipop, den nan desesperashon ta bolbe inventá i kalumniá kontra mi i te hasta mi mama defunto. Mi tin Mi no tin nada di hasi ku konstrukshon na Hooiberg. Si en kaso nan ke kalke prueba, please publik'é. Dia 24 di òktober, anyway, e ta bai skibi kos di otro hende, pasobra esei si nan ta bon den dje. Anto, pero despues el a publiká pa Fake Mike i su muchanan Lollipop. Lo ta bon pa esnan ku ta asina interesá den preis per meter kuadrá di Hooiberg por puntra tambe pa e preis per meter kuadrá di Hospital, Green Corridor i Wativos Boulevard. Ta straña mi ku proyektonan ku a kosta 400 miyon, 600 miyon i un biyon i Kaya Betico Cruz 30 miyon, kual Leoncito ta ligá na Manbraka di Maracaibo, ningun hende a lansa bos pa kuestioná. Akinan ba marka bo, ba manka bo mes hermano. Den e di dos post ki, ba manka bo mes. Pasobra akinan ba geef toe ku ke men si avp a hasi loke abo ta konsiderá malo, anto esei ta hasi bo malo bon. No ruman. No ruman, i ta traha asina. I ku nan ta kuestioná, pues mi a bai puntra, mi a bai puntra i ta resultá ku um, bèrdat ta ku ku e ta un proyekto ku um, ATA ta pone fondo disponibel p'e, pero um, DOW, Directie Openbare Werken, ta esun ku ta bai ehekut'é i DOW ta bai hasi openbare aanbesteding. E bestek ta kla na DOW kaba, ke men ku Edmond Croes a hañ'é no ta bèrdat. Um, Tur kompania di konstrukshon ku ta interesá por bai DOW i kumpra e bestek i bo ta wak kiko e ta, kuantu e ta pa meter kuadrá, kiko e trabou ta enserá i si bo ta interesá bo tambe ta bet riba dje no ruman. Awo, pero ku nan ta kuestioná pasobra den pasado Edmond ta haña hopi trabou di gobièrnu, bon bo tuma nan na malu ruman, bo famia enrikesé su mes, huesnan a kondená bo, nan kondená bo ruman Andy Pa un investigashon ku nan hasi ku bosnan a enrikisé enrikisé boso famia ku sinku mion. Ku ken bo ke rabia? Bo ke bai rabia ku Ernst Young? Bo kuenta ku Ernst Young a konta un plus ku men ku bon keda kontento ta bo asuntu ku nan, pero e rapòrt ta bisa bosnan a enrikisé bo mes. Bo ta tin kompania di konstrukshon sea ku nunka bo wanta un shòbel den bo man. Ke bo rabia ku hende? Awor den e kaso aki bo no a hañ'é ainda. Esei tambe tin ku bisa, paso bo tambe por partisipá, bo tambe por partisipá i kisas bo por gan'é. Ke men bo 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 por kanta kanta viktoria ainda ku bo no hañ'é. Bo bo sa, paso na aeropuerto poko dia ta tin un negoshi ku bon ta den, pero bo tambe bai partisipá. Tòg? Esei ke men ku bo ta keda has tras di tur negoshi den gobièrnu. Ta bo style. Asina bo ta enrikisé bo mes. Paso ora ku gobièrnu di mep bai, diripiente bo tin problema finansiero atrobe. I por ai, ora ke ta kuminsá bai kaba bo ta kuminsá yora ku bo tin plaka. Pasobra ora ku gobièrnu di mep tei, boso den gloria. Asina boso famia semper a funshoná. Ke men no bin hasi awor ki manera, ai hende mester tin duele di bo pasobra nan a tira un kos riba bo. Bèrdat si ta, i mi sa bisa esei, ku Edmond Croes no a haña e teren, e trabou, e proyekto di Hooiberg. En todo caso no ainda. No a duna niun hende, ni Edmond, ni ningun hende. Nos a comprende cu DOW tin un openbare aanbesteding y e bestek ta poni disponibel pa tur hende cumpra. Tur compania di construccion cu ke drecha e trapi Hooiberg, bay Hooi bay DOW cumpra bestek. Asi de facil es. I si bo tin e mihó deal, e mihó oferta, i nos ta spera ku DOW ta hasi asina ei anto, ku no tin politik, pero si DOW traha normal i traha desente, manera mester ta met eer en geweten, esun mihó lo gané. Anto rin tin problema. Kes no no ta e Edmond ta hañ'é, suponé ku tin un par di hende fanátiko di otro banda a publiká esaki i un kos si, Edmond hopi hende no gusta bo, pasobra amo hañ'é koe fe shen hende ke men Muchu amor pa bo no tin. I mi ta spera bo no por a imaginá niun minuut ku nos ta bai defendé bo tampoko. Bai defendé bo mes ku bo diesdos viewsnan. Tin un or mas 30 minuut. Papiando di kos serio, pasobra Edmond un joke, pero papiando di kos serio di e pais aki, e karta aki di College Aruba Financieel Toezicht, diesun pagina, de Minister van Financiën en Cultuur. Esaki ta karta ku rapòrt di minister duzi duzi. Esaki ta tipo di kartanan ku e no gusta. Pero pa mi no bai lesa diesun página pa bo, pasobra bo no kier. Mi ta resumié pa bo ku kiko ta e pasashinan mas importante den e karta. E karta ta bisa lo siguiente, Dia dies di mei 2022 CAFT a duna konseho riba e presupuesto di aña 2022 i a duna diestres rekomendashon. 13. Uno tres. Redukshon di gastunan operashonal di gobièrnu ku 40 miyon florin. Resolbé e asuntu di Selimar. Mantené e rekorte salarial di empleadonan públiko ku 12.6%. Introdusí medidanan den seguro médiko. Kobra mas impuesto. Mantené e gastunan di personal na nivel 2017. Konsientemente gobièrnu i parlamento di Aruba a pone e rekomendashonnan aki un banda i ta sigui tèst e pasenshi di CAFT. Lesa Hulanda. Ounke ku mandatarionan ta desmentí i ta deklará ku gobièrnu ta hasiendo tur esfuerso pa kòrta gastu, e sifranan kompilá pa CAFT ta mustra un panorama totalmente kontradiktorio. Gastunan di ofisina di minister, hürmentu di edifisio, kontratonan pa konseheronan via nan kompania i gastunan di abogado a oumentá ku, skucha bon, 48 mion florin for di aña 2017. Apesar di a prometé i a primintí di lo a mantené e gastunan aki konstante ora a firma e protokòl na 2018, esakinan a subi di manera strukturá Despues ku na aña 2015 a kuminsá un trayekto pa redusí esaki. CAFT ta suprayá spesialmente gastunan di hürmentu di edifisio ku a kuminsá ku 40% for di momentu ku gabinete Wever-Croes I a sinta, komo tambe kontrakt na konseheronan eksterno ku a oumentá ku 13% si kompará ku 2019. Tambe tin Tambe tin un bai bin di opinion entre CAFT i gobièrnu, pero CAFT ta konstatá ku a kumpli solamente ku un di e 13 rekomendashonnan, kobramentu di loonsubsidie ta un di nan ku a kumpli, i pa es motibu aki a e debe ta ta subi un biaha mas innesesariamente komo tambe e gastunan di interes. Ku e presupuesto supletorio aki ta redusí e défisit pa aña 2022 ku 77 mion, esta 227 mion pa 148 mion. Ke men e e e e défisit ku Aruba mester fia a baha di Di 227 miyon pa 148 miyon, e ta 79 miyon. E redukshon aki ta únikamente debí na meevalers, esta, gastunan ku a wòrdu posponí òf entradanan insidental ku gobièrnu no a premirá. Ke men ta nada ku basa un bon trabou. Den kaso di e presupuesto supletorio 2022, a kita invershon di RWZI for di presupuesto, for di Minister Ursula Arends. Un ta Hulanda ki teno, skucha bon. Gobièrnu di Aruba ka primintí AHATA, primintí Tuende, ku no awo sí nos tin fek si RWZI e problema di Bubali Plas, awo sí, 16 miyon. Minister Ursula Arends a bula den, e ta bin ku un solushon, el a kit'é for di e presupuesto. I awor nan ta bisando ku nan a bent'é den skochi web. Sa ke men ku web tin 16 miyon di mas pa e por hinka den RWZI? Ta puntra pasobra e ultimo entrevista ku m'a skucha di direktor di web ta bisa ku nan den kòrá. Esei ta ami. E ultimo entrevista señor Koolman, direktor di web, ta bisa ku nan den kòrá. Nan no tin sèn. Pasobra gobièrnu a strob'é di oumentá preis di awa i koriente pa Glenbert por a hunga polítika. Ke men unda unda web tin 16 miyon riba su kuenta koriente pa bai entregá na minister Ursel Arends pa kumpra. un mashin pa RWZI na bo bali plas. Wega nan donde ku CFT kinan. Wega ku CFT i wega ku nos turismo. Debí na rekuperashon ekonómiko, e presupuesto ku gobièrnu lo risibí mas entrada, CAFT ta rekomendá di oumentá e suma di entradanan pronostiká ku 20 pa 40 mion florin mas. CAFT ta rekordá tambe pa retraktá e desishon di baha loonbelasting. Ainda nan dreché. Tambe CAFT a nota ku a oumentá entradanan di dividendonan di empresanan estatal. Pero di unda? Web ta koriendo den kòrá, Elmar ta koriendo den kòrá. Kon nan por bai gana mas plaka? Kon nan por tin dividendo si bo kabi benta dieseis miyon di RWZI riba nan lomba? Tambe, nan ta bisa ki nan, niun avanse na mehorashon di relashon finansiero entre pais Aruba ku Serlimar, Post i ku Arubus. CFT ta skibi. Tambe a pasa hopi gastu di aña 2022 pa futuro. Nos a benta nan den 2023 pa esun e aña ki ta mustra mihó. Asina sabí Nilo Swan ta. E triki ku gobièrnu a hasi ta, no a kòrta den gastu, pero a posponé nan pa otro aña, dunando impreshon ku a baha gastu na aña 2022. CAFT ta konkluí un biaha mas ku no ta sigui ku nan rekomendashonnan. Ta konsehá gobièrnu pa hasi uso di tur oportunidat pa redusí e dèfisit i e debe aki ainda mas e aña aki. CAFT ta spera di mira rekomendashonnan ehekutá den e nota van wijziging promé òf durante tratamentu di e presupuesto supletorio di aña 2022. Ta p'esei mi ta bisa boso dje ora i kada biaha. E gobierno aki, bo ta wanta tira, ta hunga ta ta campaña, ta paso Hulanda, cada un di e cartanan aki, Hulanda ta stel e kranchi, e ta keda ser'é, ta stel'e, ta ser'é. Anto ta yega un momento ku e pais ta bira ingobernabel. Ni ku bo kambia kua koló politiko, ingobernabel. Anto mester hasi kambionan aki. Lihé! Pero nos ta keda stel uit, stel uit. E politikonan tin mil motibu dikon awor no ta e momento. Wèl, Gain bisa bo, pa medida, pa un politiko, nunka no ta un bon momento. Niun, niun politiko no ke tuma medida, pasobra e no ta politik sexy. Pero sigui draai e pais manera nos ta bai. Yen'é ku, yena aparato gubernamental ku hende. Tin departamento i kompanianan estatal ku no ta produsí sèn. I keda hür edifisio, keda paga na bufete di abogado di famia, hür outo di, esun ku hür mas karo ta gana un premio. Anos ta bai dilanti ku e pais ki. Tòg? Boso di akuerdo ku mi, tòg? Awel, mester bisa politikonan na misa kabo. Bo por ta fanátiko na kualkier partido, pero mester run e pais ki na un manera drechi, sino meskos ku un kompania, nos ta bai bankarota. Awor komo pais bo bai bankarota, pasobra Danki Dios, nos ta resultá bou di Hulanda, si no masha tempu kaba nos ta den problema. Pero e ora di Hulanda ku ta fia bo sèn, ta pone kondishon. Ora abo bai banko mañan bisa nan mi ta traha un kas, un ta abo ta bisa ki bo hipotek ta. Te banko ta bisa bo, hermano, abo tin ku paga mi ocho shen florin pa luna. Bo ka tum'é? Si òf nò. Si bo ke tum'é, bai otro banko òf pag'é bo mes. Bo no ta obligá tòg? Pero una bes bo firma ku banko, bo bai notario, bo a kumpra bo kas, baña bo dak riba bo kabes, tur luna, sagradamente, ku awasero òf ku solo, bo tin pa paga bo hipotek. Si no, bo ta heba den problema ku banko, nan ta saka bo for bo kas. Asina storia nan ta bai tòg? Awèl, ku gobièrnu, ku Hulanda ta mesun kos. Bo a primintí, bo a firma, awor bo tin ku kumpli. Awor nos no ta kumpli, pero awor nos ke bai nos ke bringa ku Hulanda pasobra nos no ta kumpli. Ta un premio nos mester gana tòg? Un premio pa no kumplidó. Pero laga nos ban mira pasobra awor mi menshoná Selimar Pos i Arubus den e rapòrt di CFT, trahadónan di Arubus ta bisa Ursel Arends ba lubidá nan adrès. Nan ta na Sabana Blanco, nan Oaxaca, nan ta wara bo bishita. Minister Arends, trahadónan di Arubus ke papia ku bo. Ora bo tin un chèns, hasi un bishita na Arubus. Nan tin dos kos di papia ku bo pasobra Loke ta pasando ku Arutram ta pasa meskos ku Arubus. Pero gobièrnu ta opta pa keda hopi leu, anto e problema no ta bai. E problema ta solamente keda krese, krese. E demotivashon bou di trahadornan di Arubus ta keda krese, krese, krese. I kisas ora minister kai aden ya e kos a rementá kaba. Ta p'esei un konseho na minister Ursell Arends, bai bishitá Arubus, no papia ku e direktor. Pasobra esei ta bisa bo loke bo ke tende. Papia ke trahadónan. Subi den un bus, Minister Arends. Hasi manera inkognito. Para kante kaminda para un bus, tira bo dos tres florin, Subi den e bus, sinta tras di e trahadó, bis'é, Ruman, papia ku mi. Kon ta bayendo? Laga e konta bo. Pero den e bus, pa bo mira tambe ki ta pasa den bus, den kiko e trahadónan ta pasa. Pa bo tin un bista ora di tuma desishon den konseho di minister ta di kiko ta pasando den Arubus. Meskos ku Post, meskos ku ku Selimar, tur tin derecho di eksistensia. Mi ta kere niun di kompanianan aki meresé di wòrdu será. Pero mester manehá nan na drechi. Manehá na drechi ke men ora nan mester un shofèr, Mester manda un chauffeur pa nan, no cu politica, y mi ta bisa cu ta minister Ursula Arends, y mi ta bisa niun nomber, pero general, e politico ta manda e director di Arubus tuma un metsla. Ma pidi bo un chauffeur. Eynan e problemanan tabata cuminsa tur tempo, den mayoria di companianan estatal aki. A yena e lugarnan cu hende cu no tin un punti scol, pero nan ta traha den gana bon salario, pasobra nan tin un madrina of nan tin un padrino den politic. Ante konie hinka e kompania ki tin hopi problema. Awor ta ora di hak de knoop door, hala e konie ki un banda, pone hende the right man on the right place, e kompania ki mester tin derecho di existencia. Tur dia tin hende ta bafa San Nicolas bay hotel den bus, toch? Awel, e demanda ta ey. E demanda ta ey. Pero mester maneha e lugarnan na drechi en bes di gasta sèn ku no tin of ku no no tin pa gasta y ku ta gast'é tòg. Nos ta bai rato na e parti komersial aki rato nos ta bin bèk nos tin mas notisia pa bo den e parti final aki di nos informenan pa awe djabièrna awe ta dia shete di òktober. Nos tin ticket di Lotto pa djabierna y djasabra. Nos tin ticket tambe di Bingo Aruba pa bo gana bo placa y tambe bo tin ticket di auto tambe di Bingo Aruba pa bo chance di gana bo auto tambe pa fin di aña. Esey ta cu Bingo Aruba. Bo ta like en share awe bo ta haya caha di cerbes Balashi ta pa cora. Bingo! Trail Walker su ticket nan pa caminata y tambe bo ticket di Lotto pa mañan y djasabra. No lubida. Aruba, ora ku bo kier kuido di bo dentadura, bo djentenan pa ta nechi, bon kuidá, blanko, bo mes sa, bo kier hasi un implante, bo tin un molèster, esaki ta e e konsultorio di dentista mas moderno na Aruba. Anto si ka Ernesto Bermudez, Dental Solution. Einan bo tin ku bai, hiba bo yu tambe pa hasi su kontrolnan di djente. Bo ke hasi un sita pa bo i bo yu? Sinku ocho sinku 32 55 592 9398. Esei ta e number di telefon. Cuida bo djentenan. Bai cerca nan, nan ta na bo un quotation y cla bo ta. Big Wheel Lottery, e loteria cu pa decadanan ta sirbiendo pueblo di Aruba cu weganan di number di catochi, di dos, tres y cuater cifra. Caminda bo ta mira e logo di Big Wheel, cumpra bo numbernan y nan. Tambe Apex Concrete. Si bo mester santo pa basha, santo pa pleister, bloki di diferente tamaño, ta di Apex Concrete, einan bo tin ku yama nan i nan ta bin tresé pa bo. Ecotec tin bo baki di sushi pa bo kas i bo negoshi. Sí, e grandura ku bo kier, ku e servisio ku abo kier ku ningun hende ta keha ariba nan servisio. Esei ta e servisio di Ecotec. Taco Bell ta un restaurant, ya, kaminda bo por saboreá bo hard taco, bo soft taco, bo fiesta fry supreme, chalupa, quesadilla, burrito. Anto bo sa no, mi a papia ku un hende poko dia i el a bisa mi, Ombo, ey, mi ta gusta kome, mi ta gusta bai Taco Bell, ta mi restaurant preferí di taco. Wèl, ruman, hopi hende ta gusta kome taco, mucha i hende grandi ta saboreá kome Taco Bell. Autocar tin bo autonan nobo nobo cu a yega cargamento di auto y nan tin banco presente tur dia na Autocar pa cera bo deal pa bo mesora pa fin di aña bo tambe habri cu bo auto nobo. Auto di coriente, autonan tambe gasolin, diesel, SUV, four by four, double cab, pickup, tur esey nos tin pa bo aya na Autocar y nos a cera deal pa bo. Tambe Ultimate Landscaping. Shon, flornan bunita. Luna di oktober, luna di flor. Awel, awor aki, kargamento di mata flor a yega aya na Ultimate Landscaping na Nijhofstraat. Bo ta binse ka nos, nos ta abri tur dia, asta djadumingo. Ke men, bo por sali ku bo mama, ku bo tata, ku ta gusta mata, hiba nan bai kumpra mata na un bon preis. Anto, Bo ta haya conseho y nan santo, vitamina pa bo matanan, haci, bo tin matanan pa pone den oficina, den veranda, den cura, tur tipo di mata. Y e personal di nan ta profesional pa bende bo bo matanan pa bo lanta e balor. di entre otro bo hardin den bo kurá. Ultimate Landscaping ta warda bo. Nijhofstraat. Candle oil ta e azeta, bòter kòrá tapa preto. Buska bo azeta den tur tur supermerkado. Bo ta haya e azeta, mihó azeta pa bo outo, bo motor di boto, pa bo transmission. Esei ta candle oil, bòter kòrá tapa preto. Tambe mi kier a bisa bo ku Primito Pest Control ta e raton matadó. Si abo tin molèster di kakalaka, frominga, raton, djaka, yama nan mesora. Bo por WhatsApp nan na 592 0801, 588 4000, esei ta e number di telefon. Tambe Crown ta ei pa bo, sí, Crown ta ei pa bo ku e tech gel ku ta extra deskuento pa su Clientenan, bin Crown, bin cumpra bo cosnan y probecha di e campaña cu Tecnan Geel. Food Fit y Birkenstock awor ke muda un tiki mas pabou cu un lugar mas bunita y mas moderno. Esey ta Birkenstock Store. Y corda tambe ariba Backstage cu ta cla pa yuda bo cu bo pedicure Bo manicure, bo massage, facial, cabey, etc. Yama haci bo reservacion na 583 35 diesun. La Moderna pa cus di pueblo. Si abo ta bay tin un actividad, bo a bisa un casamento, un recibimento, bo ke bay den grupo pa nan prepara tur cos, nan bo ta bay cerca nan, nan ta yuda boso cu boso flus, boso camisa, boso dashi, boso carson, delaste un cos. Esey ta La Moderne Pacus di Pueblo, caminda mama, tata, yu, henter famia ta drenta y sali bon bisti y hasta nan tin tela tambe ta bende. Do It Center tin tur material pa instalacion di coriente, luz pa paden, luz pa pafo, boxnan, kabel, tubo, delaste un cos pa instalacion, Bo ta haya Do It Center na Sabaneta, Camacuri y Super Do It Center na Shaba cu tin un supermercado completo p'e pueblo di Aruba. Lucho Towing ta tackle bo auto y yuda bo cu truck bo mudamento, 593 41 25. Y Laboratorio Familiar ta un laboratorio acredita cu normanan internacional cu ta haci bo testnan di colesterol, triglicerides, test di sucu, testnan antigeno prostatico, tur esey ta parti di e servicio Ku laboratorio familiar ta hasi pa abo bo biba mas salud ku ta posibel. Wine and Dine tin su restaurantnan sabroso, a Desayuno for trempan aya na Salt and Pepper, na Hadicurari, na Mumba. Bin kome saboria bo desayuno, bo lunch, bo dinner, momentonan dushi meimei di turistanan i tambe bo ta haya Aki na playa, ke pasa? Bo ta haya Café de Plaza, Bani Beach pa bo kura di aeropuerto, bo ta haya Surfside Beach Bar, kaminda ta lugarnan dushi pa bo pasa ratonan dushi i ta di wine and dine e restaurantnan aki ta. I post! Pakiko bo tin ku para den rei na postkantoor pa bo tuma bo loke bo a pidi via e-post? E-post ora ku bo hasi bo pedido, nan ta bin, bo ta hasi e unda ku bo kier, hasi bo pedido, bo shop online, i unda ku bo kier, Unda ku bo ta, nan ta bin hib'é pa bo. Unda ku bo kier i unda ku bo ta, nan ta hib'é pa bo. Si ta beach, si ta na bo kas, si ta na trabou, si ta riba kaya, nan ta bin topa bo i entregá bo loke bo a pidi online ku e-post. WhatsApp nan pa kualke informashon ku bo kier. Prepará pa fin di aña ku tur loke bo mester, 592 60 80. Island Finance, mas. Ku nunka kla pa yuda bo ku un loan pa asina abo por kumpra tur loke bo mester pa bo kas, pa bo drecha bo kas, fèrf bo kas, lanta un kurá, traha un patio, nèchi. Esei ta ke loan di Island Finance ku tin hopi aña ta yuda e pueblo di Aruba. Wind Creek Crystal y Seaport Casino ta warda bo! Wind Creek Crystal y Seaport Casino ta e casino ku lokalnan y turista ta gusta bishita. Jackpot y weganan di mesa semper ta na ordo pa bosonan por gana placa. All the Molen tambe ta te cu tres or di marduga. Amo keda nan, boso kier masa dje nan tres or pasa. Ora el a cera, amo keda combersa un tiki mas asina cu mi amigo Aldrich. Ambiente ta bon ayer, Patrick. Hopi bon mes. Ke men ya bo sa. All the Molen ta warda bo te cu tres or di marduga, saborea bo cuminda, bo chicken wings, etc. Hopi muzik, dushi ambiente y hopi seguridad tambe pa asina bo pasa ratonan dushi, abo como local memey di nos turistanan. Esey te. Un or mas 48 minuut, un or mas 48 ta e ora exacto. Y mi ke duna un update un rato, bo ta bai wak e rato riba 24 ora, pero un update riba e caso di e mucha homber cu a fayece djadomingo. na e cas na Palm Beach, ta kòrda mucha hòmber a hoga etcetera. Um, nos a chèk ku Ministerio Públiko status di e kaso aki i nan a laga nos sa ku Ministerio Públiko fiskal no ta enbolbí den e investigashon whatsoever. Kurpa no a wòrdu tumá den beslag, no a hasi outopsia, polis no a konstatá ningun indikashon di violensia ku lo por a hiba na su morto. E amigunan mes a hib'é hospital bèrdat i parse ku awe mañan e mucha hòmber aki ta wòrdu ta ta nan ta der'é òf krem'é, der'é etcetera. Ke men e no tin ningun kaso andando. Pa loke ta trata e otro kaso, e mucha hòmber Wilson ku a a okashoná un aksidente na San Nicolas na kasi na e entrada di Lago Colony di kual tres persona a fayesé. Dos ruman muhé i un yu a fayesé i tres otro persona a resultá severamente heridá i n'e otro banda e shofèr ku a kousa e aksident tambe a resultá heridá. Nos a komand'é di Ministerio Públiko ku ofisialmente nan ta a sospechá e mener aki di e kargo di dood door schuld, dus morto dor di su kulpa. Akus'é ku tur tres persona fayesé pa su kulpa. Pues ofisialmente e ta sospechoso. Tambe Ministerio Públiko ta bisa una bes e sali for di hospital ke ta riba pia, E ora e e prosedura penal ta kontinuá kontra dje. Na e momentunan aki nan a detené i a suspendé e detenshon pasobra e ta den hospital, warda e kaba ku su tratamentu médiko i na momentu ku e kla e ora e prosedura penal lo kontinuá. Ministerio Públiko ta bisa si ku nan a skucha e sospechoso kaba si ke men su promé deklarashon nan a tum'é riba su kama na hospital Caba. Ke men e esey ta e te p'e parti aki y e tres curpanan cu na un principio a tuma nan den beslag y a caba Ministerio Publico a laga nan bay y tur e curpanan aki a bay pa e famianan y manera nos sa awe tin condoleer y mañan djasabra tin entiero di e tres personanan aki, dos ruman muhe y un yu di un di nan ku a fayesé. Nos a papia awe ku e omo ku ta di bishita serka nos awe, el a bisa danki Dios e problema di bista di un di e muchanan aki parse di ta solushoná. Ta mustra mas bien un manera nos a publiká algu di spanto, algu di e momento ei, pero dòkternan ta trahando duru riba dje na Aruba i E ta mustra ku e no tin nodo di bai Colombia, ku nan mes por trat'é kinan i e ku e persona òf e mucha aki lo lo rekobrá òf ta rekobrá su bista bèk i e ta mehorando hopi bon. Danki Dios pa e parti aki. Esei ta e parti aki. I atrobe loke nos ke bisa si ta ku dja. E parti di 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 nos amigonan di SEPA tin un deadline awe riba mesa pa e asuntu di SCOA. Manera bo por a lesa riba 24 ora pero ampliamente den trempan ta tin un kaso den korte kaminda SCOA a baha e salario di e trahadornan e werksternan, e trahadornan di limpiesa den skolnan. I ta un diskushon ku ta kuminsá for binti 21, mi ta kòrda den kampaña, dos dia promé ku elekshon, minister presidente a manda un karta pa direktor di skol a bis'é no kita niun hende for trabou pasobra mi ta regl'é. Awèl, en regl'é Un aña bai, SCOA ta keda ainda den problema, Minister di Finansa unda duna SCOA e plaka pa e werksternan, SCOA si tin ku paga werkster riba un karta di promesa di Minister President i te awe ni fu ni fa. Awel, sepa a bai korte pa su werksternan, pa su miembronan ku ta werkster na SCOA i sepa a haña rason. Hues a bisa SCOA, Abo no por baha salario di hende zomaar. Y esaki mester ta un les pa mas hende tambe. Tin mas compania, companianan grandi cu a baha salario di nan trahadornan y hasta mi por menciona companianan semi-estatal, dus companianan semi-estatal di gobierno, fundacionnan cu nan unico entrada ta bin for di AZV y of for di gobierno di Aruba, A baha salario di trahadornan y te awe no por hacié shen por ciento bek, siendo cu gobierno si a duna su trahadornan shen por ciento bek caba. Un tin cuenta yega baha salario corta kinan rumannan. Lei laboral ta vigente. E pandemia, berdad, durante pandemia, cortenan a permiti pa nos tur salba, salba patria, pa por a baha, baha un tiki, baha aki, baha aya, unda mester, pasobra tin negoshi cu nunca un bay malo, supermercadonan den pandemia gana mas placa cu nunca, ke men, ta tur cosa bay malo, Elmar Webb, Tin hende keda sin paga awa koriente, ta kono ka sigui normal. I e ora no ta tur hende ta aplikabel, pero ta parse ku hopi hende a menesé mi abusá di e asuntu ki di baha salario, anto purba drecha nan situashon finansiero dor di baha salario trahadó. Awel, den e kaso di Skoa, hues a bisa nan e siman ki, mm-mm! Bo por hisa benta baha. Anto nan a haña un deadline te awe djabièrnè pa nan kumpli kuné i Magali Brito ta riba e deadline ei asina ta e ta riba señora Anushka Bailey pa disidí si ta bai links òf ta bai rèks pero señora jefrou Bailey ta den un problema pasobra e e ta un ku kier Duna salario, manera como debe ser, n'e trahadornan, n'e werksternan. Señora Bailey sali mas di un bia defende e posicion di werksternan, pero di otro banda e no por paso gobierno a corta su presupuesto. Ke men, ta mane ko gobierno ta kita bo pia, anto ta bisa bo core, core, core duro. E ta bay. Ke men, laga nos scucha sindicato sepa cu, claro, sepa t'ey p'e trahadornan. Sepa no ta interesa si e placa ta bin van de lengte of van de breedte. Basta bo cumpli, pasobra e su su interes ta su trahadornan, su miembronan. Sepa ta bisa señora Bailey, bo tin te awe pa bin cu un contesta, si no, por tin otro repercusion pa e fundacion di scolnan catolico di nos pais. Dia sinku di òktober nos a haya e desishon di hues na unda ku na hues ta duna un su veredikto dunando En principio bo bisa e trahadó e trahadónan di limpiesa rason. Nos ta haya un desishon bastante husto òf hopi husto mes pa motibu ku e ta mustra akinan klaramente ku un dunador di trabou riba su mes no por yega imponé medida sin ku ta tin palabrashon òf manera ta bisa un evaluashon husto huntu ku e trahadó di henter e situashon i pa yega na un akuerdo. Ta asina ku ya hues ta awor e kinanan tòg den e veredikto aki, tin ku bisa ku e ta duna tòg e ta tene kuenta ku e situashon di SCOA, e situashon finansiero di SCOA, na unda e ta evaluá promé kiko ta e entrega òf e kòrtamentu ku a tuma lugar, kiko esaki ta nifiká pa e trahadónan di limpiesa den su totalidat. I den kuadro di esei e ta evalu'é huntu kiko lo por ta husto pa ku e situashon di SCOA. Na final e ta bisa ku e ta haya ku un por un hasi un lokual nan ta bia un versovering i e ora e ta e ta indiká ku salarionan lo por baha ku 5%, pero e premisnan tambe ku 5% pero bo no por kita tur kos, bo no por kita nan derechonan ku nan tabata tin. I di nos banda nos tin un bisa ku nos a manda bisa SCOA kaba via abogado. Nos kier sa ku si e ta bai apliká ful e veredikto aki pa tur e trahadónan di limpiesa i laga nos sa mas tardá awe djabièrnè i ku si esaki no ta e kaso e ora ei kada un di e trahadónan di limpiesa lo entamá un kaso kontra SCOA pa loke ta loke nan a hasi entrante dus un di augustus. Di nos banda awor aki nan nan ta si nan ta willing pa aplica esaki pa pa tur e trahadornan di limpiesa anto e ora ei nos ta desisti di e pensamento cu di lanta un caso pa cada un di e otro werksternan cual ta hopi si scoba ke bay e direccion ei e ora ei nan nan Ya, nos lo tin ku sali i defendé e trahadónan. Di otro banda, nos ta spera, ya, kiko SCOA lo bai hasi nos no sa, pero nos ta spera ku sano huisio ta prevalesé. Mira ku e trahadornan aki durante añasnan a brinda un un bon servisio na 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 e fundashon i manera nan ta bisa no ta salarionan asina haltu ku nan ta kobra ku ta nan ta esun ku ta bai kibra e fundashon. I den e kaso ku e nan e riba e sano huisio prevalesé i nan mester bisa oke laga nos laga tur kos aki nan i wak kon nos por sigui huntu i ya naturalmente teniendo kuenta kon SCOA tambe lo tin ku bai mi ta kere na gobièrnu mustrando e resultado aki nan i nos ta spera ku gobièrnu di su banda. lo sa di respetá esaki tambe e ora ei pone e tur plaka disponibel pa asina SCOA por sigui kumpli real ku tur su trahadónan di limpiesa i es mas pakiko no gobièrnu mira ku ya e 5% akinan ku nan ta sigui kita for di trabou trahadornan apesar ku un hues a dikta ku esei lo por ta inhusto. Of esei ta haya rasonabel, anto e ora pa gobièrnu bisa oke ya laga tur kos sigui normal i nan sigui kubri salarionan di trahadornan i tur otro primanan manera a bin ta sosodiendo te awor akinan. Si e mester a bai asina leu wak tur kos a kuminsá ki tempu ora ku gobièrnu di su banda a bisa ya anan no ta den mesun opinion ku e minister di enseñansa e tempu ei, señor Lampe. E ora ei nan a bisa, Oké, laga instalá un komishon pa bai evaluá kiko lo ta mihó. Sa ke sosodé mediante e minister di Labor e tempu einan, señor Glenbert Croes. A keda ku tur kos lo keda meskos, esei ta e resultado di e komishon. Gobièrnu òf e minister presidente e tempu ei tambe a bisa ku ya nan ta respetá e konseho ei i lo bai manera nan ta bisa i lo bin bèk i duna un desishon final. Di otro banda, dia 23 di yüni, nan tambe, nèt promé ku elekshon, di último elekshon, nan ta kore bisa, No, nos ta bai resolvé e problema akinan. Desde momento ku a bin un otro minister di enseñansa, el a bisa mesun kos. El a bisa ku ningun trahadó ta pèrdè trabou, ningun trahadó ta bai atras, lo buska un solushon. I ta un berdadera lástima, pasobra den dilanti korte tambe ta bin padilanti, Ku SCOA ta bisa ku ya kaba na komienso di aprel kaba, ocho di aprel 2022, gobièrnu a duna di konosé kaba kiko so e ta bai supsidiá, ku tabata ta salario, i akinan e no a papia di bahamentu di salario, el a bisa salario i gobièrnu a papia di baha salario te na salario mínimo, ke men nos tin un gobièrnu ku ta kere ku trahadónan di empresa di SCOA ta esei ta lokual ku nan meresé. Di otro banda el a bisa si ku nan ta willing pa duna un 200 florin di bonus. Manera ta bisa na na fin di aña, algu ku ta eksistí hopi tempu kaba, ke men nada nobo pa nos. Nan lo a bisa ku no mester baha penshun ku e trahadónan ta disfrutando di dje na lo na e mínimo lokual ku tin awoki na ku ta e tres tres. Pero nan a bisa si ku nan ta dispuesto pa negoshá, dus supsidiá vakantieuitkering. Den e kaso akinan nan bo ta wak ku ora ku a bin padilanti serka e trahadónan no a no a bisa ku nan ta bai negoshá òf ku nan ta bai sigui paga vakantieuitkering. Dus ta un berdadera lástima pasobra mester a yega akinan, no mester a yega akinan, klaro, pero nos lo a preferá di a yega na un solushon na mesa, pero si e solushon tabata ta ku ta bai kibra den derecho di trahadornan di e forma aki i sigur hiba salario di trahadornan te na minimo, nos ta bisa esaki si ta inaseptabel. Anto ta un lastima ku ya trahadornan mester a bai te na korte pa bai buska nan derechonan pa esakinan wòrdu respetá. Esei pues ta e Sekretario General di Sindikato SEPA. SEPA ta riba un rol si, no riba nan ta gantando tur nan kasonan ke men e nan ta riba un, mi sa ta ken ta kua abogado ta bezig ku nan pero Magali ta ta faya un ke men trahadornan pendiente i direktornan tambe ora SEPA manda bo un karta mi bo kontestá paso Nan slagkans ta hopi halto, manera nos ta bisa na hulandes. Tin dos or di merdia, prome mi bai no lubida esaki, esaki ta importante. Maureen Werleman, bo ta ei? Scucha aki. Celebrando 50 aña Rignald Recordino, Doble R den farándula. Fundacion Kek ta lansa riba mercado e pakete yama Cosecha Completo. E tremendo pakete akinan ta consisti di entre otro un buki cu 300 página cu texto, caricatura, ilustracion y un monton di informacion. Plus un USB cu 500 pieza, di cual 400 di studio y 100 grabacion bibu di Doble R. Ademas, acceso na un website cu audio, video y texto di e hitnan di Doble. Blachi cu muziek di e piesanan mas gusta plus acceso na vocabulario di rima. Tur. Esaki te un kosecha kompleto di Doble R pa e preis spesial di 295 florin. Pues buska bo pakete históriko di Kosecha Kompleto ku obranan di Rignald Recordino Doble R na Mensing's Caminada òf yama 513 40 51 pa entrega te kaminda bo ta. Kosecha Kompleto no por falta den e kolekshon di kada yu di Kòrsou. Awel, separá di kada yu di Kòrsou, e e ta paresé mi ta kere ta bon pa kada yu di Rubiano, pero nos no ta bisa yu di Rubiano, nos ta bisa Rubiano. Tambe aki bo por bestèl di bo, dus WR manda un tag di e e produkshon i kosecha ku ta buki, usb, akseso etsetera tur, pa bo reservá bo tin ku yama òf app 749 5323. 749 5323. Skibi e number un kaminda pa bo no lubidá. 749 53 23. E ta e number pa bo por yega na e set aki di Doble R. Kere mi, ami ta fanátiko grandi di Doble R. Mi no tin choice ora mi ta mucha pasobra mi prima grandi Maureen Werleman tabata, esei su e ta toka. Anto te e den den mi den mi infancia hubentud ta doble R so mi ta scucha. Y mi mama tambe ta un fanatico di doble R ke men ta Daddy cu Tony y doble R ta waya te dia disco bora den cas. Anto yori mi a lanta cune y mi sa con con importante no solamente bo di mi a bay un un charla na Universidad di Aruba no solamente awe bo ta nos ta aprecia e cancionnan pero si bo si bo analisa con Reginald Tricordino a a skibi kada un kanshon, a komponé kada un kanshon, anto bo ta ripará ku den dje e tin rima, e tin historia, e tin hopi, e tin un balor kultural, musikal hopi grandi. Ke bo ta siña konen i e ta asta tin den algun kanshon e ta bai bèk na proverbionan bieu, ta usa palabranan bieu arkaiko, pero tambe ta usa dicho, ta usa proverbio i e ta apliká un forma di protesta. Pasobra tempu ya, meskos ku den islanan karibense bo tin bo tin kalipso kaminda bo ta nan ta ekspresá un dolor ku ta biba den komunidat. Awor den kaso aki tambe WRCC pa hopi aña i ku éksito bale la pena pa bo tin e E e produccion aki completo, e buki cu tur e letranan así y e cancion di USB aki. Mi ta bolbe ripiti, bo bon lubida, e numero cu bo tin cu app of bel ta 749 5323, ta sobrino di WR, ke men anto pa e e ta encarga na Aruba pa zorg pa bo haña e produccion aki. Te den bo man. Tin dos or mas shete minuut oyente. Danki pa e sintonia awe djabièrna shete di òktober. Nos ta konsiente ku tur mèrdia bo tin un opshon unda pa sigui bo notisianan di serka. Ta di kurason nos ta yama bo danki. Pasobra nos sa ku tur mèrdia bo ta ei klabá manera bolo preto na bruid pa bo sigui nos notisianan di serka. E invitashon kordial ta pa djaluna mèrdia despues di dioso di dies bo ta pendiente atrobe klabá riba bo guia 88.9 FM, riba kanal 55, riba cable TV òf tambe riba YouTube òf riba Facebook di 24 ora dot com. Pasa un bon i felis fin di siman. Nan a bisa nos ku nos ta bai tin un fin di siman muhá, pero un di modi hasi, nos ta bai ku e fin di siman seko seko mes. Te djaluna mèrdia, si Dios ke.